Yohane kpojiemɔ wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Kpojiemɔ ni ajie atsɔɔ Yohane lɛ, aŋma be mli ni awaa Kristofoi ayi yɛ he ni amɛheɔ Yesu Kristo nɔ amɛyeɔ akɛ Nuŋtsɔ lɛ hewɔ. Oti pɔtɛɛ ni ma woloŋmalɔ lɛ hiɛ ji akɛ eeeha ekanelɔi lɛ hiɛnɔkamɔ, ni ewo amɛ ekãa kɛ shifimɔ, koni amɛhiɛ hemɔkɛyeli lɛ mli gbagbalii be mli ni amɛnaa amanehulu ni awaa amɛyi lɛ. Wolo lɛ mli fã kpotoo lɛ, ewieɔ kpojiemɔ kɛ ninaa srɔtoi srɔtoi babaoo ahe. Tsɛ wiemɔ ni akɛŋma wolo lɛ shishinumɔ wa moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, Kristofoi ni aŋma aha yɛ nakai be lɛ amli lɛ, amɛ lɛ amɛnuɔ shishi faŋŋ. Shi mɛi fɛɛ ni yɔɔ sɛɛ lɛ naa lɛ akɛ teemɔŋ nɔ ko. Tamɔ atiɔ otii komɛi amli shii abɔ yɛ lala loo music henɔ ko ni blɔfomɛi tsɛɔ lɛ symphony lɛ mli lɛ, nakai nɔŋŋ otii pɔtɛɛ ni wolo lɛ wieɔ he lɛ atiɔ amɛmli shii abɔ yɛ gbɛi srɔtoi pii anɔ kɛtsɔ ninai srɔtoi pii anɔ. Tsɛ mɛi agbee bako blɛ kome mli yɛ nibii srɔtoi ni atsi ta yɛ wolo lɛ mli lɛ shishitsɔɔmɔ he moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, wiemɔ krɛdɛɛ ni yɔɔ wolo lɛ mli lɛ, no tuuntu lɛ ejeɔ shi faŋŋ. No ji akɛ, kɛtsɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ lɛ, naagbee naagbee mli aahu lɛ, Nyɔŋmɔ baaye ehenyɛlɔi ni Satan shi nɔ lɛ anɔ kɛ̃. Nyɔŋmɔ baajuro emɛi ni heɔ enɔ yeɔ lɛ kɛ ŋwɛi hee kɛ jeŋ hee, be ni nɛkɛ kunimyeli nɛɛ baaye emuu lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi baa nɛ. Klɛŋklɛŋ mlibotemɔ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 8 nɔ. Ekɛɛ, shishijee ninaa kɛ woji ni aŋmala ayaha asafoi kpawo lɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kuku 9, kɛyata yitso 3, kuku ni ji 22 nɔ. Nɔ ni ji etɛ, wolo kɛ enaasɔomɔ nii kpawo lɛ. No yɛ yitso 4 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 8 klɛŋklɛŋ kuku. No sɛɛ, tɛtrɛmantrɛ kpawo lɛ. No yɛ yitso 8, kuku ni ji 2 kɛyata yitso 11, kuku ni ji 19. Ekɛɛ, drako lɛ kɛ kooloi enyɔ lɛ. No yɛ yitso 12 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 13 kuku ni ji 18 nɔ. No sɛɛ, ninaa srɔtoi. Ni no yɛ yitso 14 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 15 kuku ni ji 8 nɔ. Tɔi kpawo lɛ kɛ Nyɔŋmɔ mlifu. No yɛ yitso 16 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 21. Babilon fitemɔ kɛ kooloo lɛ kɛ amale gbalɔ lɛ kɛ abonsam nɔyeli. No yɛ yitso 17 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 20 kuku ni ji 10 nɔ. Naagbee kojomɔ, no yɛ yitso 20 kɛjɛ kuku 11 kɛyata kuku ni ji 15 nɔ. Ŋwɛi hee kɛ jeŋ hee kɛ Yerusalem hee. No yɛ yitso 21 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 20 kuku 5 nɔ. Naamuu. No yɛ yitso 22 kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyata kuku 21 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Yohane kpojiemɔ wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Mlibotemɔ. Yesu Kristo kpojiemɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ, ni ekɛtsɔɔ etsuji nii ni sa akɛ aba mli nɔŋŋ, ni ekɛtsu ebɔfo lɛ ni eha etsulɔ Yohane le lɛ. Yohane ye Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ kɛ Yesu Kristo odase lɛ he odase, yɛ nibii fɛɛ ni ena lɛ he. Ajɔɔ mɔ ni kaneɔ gbalɛ wiemɔi lɛ, kɛ mɛi ni nuɔ lɛ, kɛ mɛi ni yeɔ nibii ni aŋma yɛ mli lɛ anɔ lɛ. Ejaakɛ be lɛ eshɛ eta. Yohane miiŋa asafoi kpawo lɛ. Yohane ŋma yaha asafoi kpawo ni yɔɔ Asia lɛ. Duromɔ kɛ hejɔlɛ aha nyɛ kɛjɛ mɔ ni yɔɔ lɛ, kɛ mɔ ni yɛ, kɛ mɔ ni baaba lɛ dɛŋ, kɛ mumɔi kpawo ni yɔɔ emaŋtsɛsɛi lɛ hiɛ lɛ ŋɔɔ, kɛ Yesu Kristo, ni ji odasefonyo anɔkwafo lɛ, gbohii ateŋ kromɔ bi, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ anɔyelɔ lɛ dɛŋ. Esumɔɔ wɔ, ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ela etsuu wɔhe kɛjɛ wɔhe eshai lɛ amli, ni ekɛ wɔ efee maŋtsɛmɛi kɛ osɔfoi eha etsɛ Nyɔŋmɔ lɛ. Lɛ aŋɔ anunyam kɛ hewalɛ aha kɛyashi naanɔi anaanɔ. Amen. Naa, eeba kɛ atatui lɛ, ni hiŋmɛi fɛɛ hiŋmɛi aaana lɛ, kɛ mɛi ni tsɔrɔ lɛ nii lɛ hu. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei lɛ fɛɛ aaawo yara yɛ ehewɔ. Aba mli nakai. Amen. Mi ji Alfa kɛ Omega lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ ni ji mɔ ni yɔɔ lɛ, kɛ mɔ ni yɛ lɛ, kɛ mɔ ni baaba lɛ. Nyɔŋmɔ Ofe lɛ kɛɛ. Yohane na Yesu yɛ ninaa mli. Mi Yohane, ni ji nyɛnyɛmi kɛ nyɛnaanyo yɛ Yesu Kristo amanehulu lɛ kɛ emaŋtsɛyeli lɛ kɛ ehiɛmiamɔ lɛ mli lɛ, miyɛ ŋshɔkpɔ ni atsɛɔ lɛ Patmo lɛ nɔ yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ kɛ Yesu Kristo he odaseyeli lɛ hewɔ. Miyɛ mumɔ mli yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ nɔ, ni minu gbee kpeteŋkple ko gbɛɛmɔ yɛ misɛɛ tamɔ tɛtrɛmantrɛ, ni kɛɛ akɛ, Nɔ ni onaa lɛ, ŋmaa owo wolo mli, ni okɛmaje asafoi kpawo lɛ: Efeso, kɛ Smirna, kɛ Pergamo, kɛ Tiatira, kɛ Sarde, kɛ Filadelfia, kɛ Laodikea. Ni mitsɔ mihe koni makwɛ mɔ gbee ni kɛ mi wieɔ lɛ. Ni be ni mitsɔ mihe lɛ, mina shika kanetsei kpawo, kɛ mɔ ko yɛ kanetsei lɛ ateŋ ni tamɔ gbɔmɔ bi, ni ewo atade yuu, ni ekɛ shika kpaa efi etsitsi. Eyitso kɛ eyitsɔi yɛɔ tamɔ too hetsɔi yɛŋ, tamɔ snow, ni ehiŋmɛii tamɔ lalilɛi, ni enaji tamɔ ayawa kaŋkaŋ ni atsuu he yɛ flɔnɔɔ mli, ni egbee tamɔ nui babaoo gbɛɛmɔ. Ehiɛ ŋulamii kpawo yɛ eninejurɔ, ni tsi kɛ enaa nta ni naa ba yɛ edaaŋ, ni ehiɛ tamɔ hulu ni miitso kɛ hewalɛ fɛɛ. Ni be ni mina lɛ lɛ, migbee shi yɛ enajiaŋ tamɔ gbonyo. Ni ekɛ eninejurɔ ŋmɛ minɔ, ni ekɛɛ mi akɛ, Kaashe gbeyei, mi ji klɛŋklɛŋ mɔ lɛ, kɛ naagbee mɔ lɛ, kɛ hiɛkãalɔ lɛ. Migbo, ni naa, mihiɛ kã kɛmiiya naanɔi anaanɔ, ni mihiɛ gbele kɛ gbohiiaje naa samfee lɛ. No hewɔ lɛ, ŋmaa nii ni ona lɛ, kɛ nii ni yɔɔ, kɛ nii ni baaba yɛ nii nɛɛ asɛɛ lɛ. Ŋulamii kpawo ni ona yɛ mininejurɔ lɛ, kɛ shika kanetsei kpawo lɛ aheteemɔ sane nɛ. Ŋulamii kpawo lɛ ji asafoi kpawo lɛ abɔfoi, ni kanetsei kpawo lɛ ji asafoi kpawo lɛ. Yitso 2. Efeso asafo lɛ. Efeso asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni mɔ ni hiɛ ŋulamii kpawo lɛ yɛ eninejurɔ ni enyiɛɔ shika kanetsei kpawo lɛ ateŋ lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, kɛ odeŋmegbomɔ lɛ, kɛ ohiɛmiamɔ lɛ, kɛ bɔ ni okpɛlɛɛɛ mɛi fɔji lɛ. Mile akɛ oka mɛi ni kɛɔ akɛ bɔfoi ji amɛ, shi amɛjeee bɔfoi lɛ, ni ona akɛ amalelɔi ji amɛ. Ni ohiɛ mli, ni oŋmɛ otsui shi yɛ migbɛi lɛ hewɔ, ni etɔko o. Shi kɛlɛ, mikɛ o yɛ sane, no ji akɛ, oŋmɛɛɛ otsutsu suɔmɔ lɛ he. No hewɔ lɛ, kaimɔ he ni ojɛ ogbee shi lɛ, ni otsake otsui, ni otsu tsutsu nitsumɔi lɛ. Shi kɛ jeee nakai lɛ, maba onɔ oya, ni matsi okanetso lɛ kɛaajɛ egbɛhe lɛ, belɛ ja oshwa ohe. Shi kɛlɛ oyɛ nɔ ko, ni no ji akɛ onyɛɔ Nikolaimɛi lɛ anitsumɔi lɛ ni mi hu minyɛɔ lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Mɔ ni yeɔ kunim lɛ, maha lɛ hegbɛ ni eye walatso lɛ ni yɔɔ mi-Nyɔŋmɔ lɛ paradeiso lɛ mli lɛ nɔ yibii lɛ eko. Smirna asafo lɛ. Ni Smirna asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni klɛŋklɛŋ mɔ lɛ kɛ naagbee mɔ lɛ, mɔ ni gbo ni ehiɛ kã ekoŋŋ lɛ kɛɛ nɛ: Mile omanehulu lɛ kɛ ohia lɛ, shi kɛlɛ niiatsɛ ji o, ni mile mɛi ni kɛ oshekuyeli kɛɔ akɛ Yudafoi ji amɛ, yɛ be mli ni jeee nakai ni, shi moŋ amɛji Satan kpeehe lɛ mli bii. Kaashe amanehulu ni obaana lɛ eko eko gbeyei. Naa, abonsam baaŋɔ nyɛteŋ mɛi komɛi awo tsuŋ, koni ekɛka nyɛ, ni nyɛaana amanehulu gbii 10. Feemɔ anɔkwafo kɛyashi gbele mli, ni maha o wala akekre lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Kunimyelɔ lɛ, gbele ni ji enyɔ lɛ efeŋ lɛ efɔŋ ko. Pergamo asafo lɛ. Ni Pergamo asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni mɔ ni hiɛ tsi kɛ enaa nta ni naa ba lɛ kɛɛ nɛ: Mile he ni oyɔɔ lɛ, he ni Satan maŋtsɛ sɛi yɔɔ lɛ, ni ohiɛ migbɛi lɛ mli, ni okwaaa minɔ hemɔkɛyeli lɛ be mli ni agbe Antipa, midasefonyo anɔkwafo lɛ yɛ nyɛteŋ yɛ Satan shihilɛhe lɛ. Shi kɛlɛ, mikɛ o yɛ sane fioo yɛ ohe, no ji akɛ, oyɛ mɛi yɛ jɛi ni hiɛ Bileam tsɔɔmɔ lɛ mli. Bileam ni tsɔɔ Balak akɛ etsɔɔ Israelbii lɛ atsɔne, ni amɛye wɔji afɔleshaa nii, ni amɛbɔ ajwamaŋ lɛ. Nakai nɔŋŋ hu oyɔɔ mɛi ni hiɛ Nikolaimɛi atsɔɔmɔ lɛ mli. No hewɔ lɛ, tsakemɔ otsui. Shi kɛji jeee nakai lɛ, maba onɔ oya, ni mikɛ amɛ abawu kɛ midaaŋ tsi lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Mɔ ni yeɔ kunim lɛ, maha lɛ mana ni akɛtee lɛ eko, ni maha lɛ tɛ yɛŋ, ni tɛ lɛ nɔ lɛ aŋma gbɛi hee ni mɔ ko leee akɛ ja mɔ ni naa lɛ. Tiatira asafo lɛ. Ni Tiatira asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni Nyɔŋmɔ Bi lɛ, ni ehiŋmɛii tamɔ lalilɛi, ni enaji tamɔ ayawa kaŋkaŋ lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, kɛ osuɔmɔ lɛ, kɛ ohemɔkɛyeli lɛ, kɛ osɔɔmɔ lɛ, kɛ ohiɛmiamɔ lɛ. Ni mile onitsumɔi lɛ akɛ sɛɛkpee nii lɛ fe tsutsu nii lɛ tete. Shi kɛlɛ, mikɛ o yɛ sane ko, akɛ oŋmɛ yoo Isabel, ni tsɛɔ ehe gbalɔ yoo lɛ gbɛ, ni etsɔɔ mitsuji lɛ anii, ni elakaa amɛ, ni amɛbɔ ajwamaŋ, ni amɛye wɔji afɔleshaa nii. Ni miha lɛ be koni ekɛtsake etsui, shi esumɔɔɔ akɛ etsake, ni efɔɔɔ ejwamaŋbɔɔ lɛ. Naa, mikɛ lɛ miifɔ̃ hela saa nɔ, ni mikɛ mɛi ni kɛ lɛ fite gbala lɛ hu miiwo amanehulu kpeteŋkpele mli, belɛ ja amɛtsake amɛtsui, ni amɛshi enitsumɔi lɛ. Ni ebii lɛ, gbe magbe amɛ, ni asafoi lɛ fɛɛ aaana ale akɛ mi ji mɔ ni taoɔ jwɛŋmɔi kɛ tsuii amli, ni maha nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ enyɔmɔwoo bɔ ni nyɛnitsumɔi lɛ yɔɔ lɛ. Shi miikɛɛ nyɛ, nyɛ mɛi ni shwɛ yɛ Tiatira lɛ, mɛi abɔ ni ehiɛɛɛ tsɔɔmɔ nɛɛ mli ni amɛleee Satan teemɔŋ nibii ni mli kwɔlɔ, tamɔ bɔ ni amɛtsɛɔ lɛ lɛ, akɛ mikɛ jatsu kroko eŋmɛŋ nyɛnɔ, shi nɔ ni nyɛyɔɔ lɛ, nyɛhiɛa mli kɛyashi beyinɔ ni maba. Ni kunimyelɔ lɛ, kɛ mɔ ni hiɛɔ minitsumɔi lɛ amli kɛyashiɔ naagbee lɛ, maha lɛ hegbɛ yɛ jeŋmaji lɛ anɔ, tamɔ bɔ ni mi hu mina kɛjɛ mitsɛ ŋɔɔ lɛ, ni ekɛ dade tso aaakpala amɛ, ni eeejwara amɛ tamɔ ajwaraa su gbɛi, ni maŋɔ tooloo lɛ maha lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Yitso 3. Sarde asafo lɛ. Ni Sarde asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni mɔ ni yɔɔ Nyɔŋmɔ mumɔi kpawo lɛ kɛ ŋulamii kpawo lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, mile akɛ ohiɛ gbɛi akɛ ohiɛ ka, shi ogbo. Ohiɛ atsɛ̃, ni owaje nii ni eshwɛ ni heɔ agboi lɛ. Ejaakɛ minako onitsumɔi lɛ akɛ amɛye emuu yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. No hewɔ lɛ, kaimɔ nɔ ni ona ni onu lɛ, ni oye nɔ, ni otsake otsui. Shi kɛ ohiɛ etsɛ̃ɛɛ lɛ, maba tamɔ julɔ, ni oleŋ nɔ ŋmɛlɛtswaa nɔ ni maba onɔ kwraa. Shi kɛlɛ, oyɛ mɛi fioo ko yɛ Sarde, mɛi ni woko amɛtadei lɛ amuji, ni amɛkɛ mi baanyiɛ yɛ atadei yɛji amli, ejaakɛ amɛsa nakai. Kunimyelɔ lɛ aaawo lɛ atadei yɛji, ni migbeŋ egbɛi yɛ wala wolo lɛ mli gbi ko gbi ko, ni magba mli matsi egbɛi tã yɛ mitsɛ hiɛ kɛ ebɔfoi lɛ ahiɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Filadelfia asafo lɛ. Ni Filadelfia asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, anɔkwafo lɛ, mɔ ni hiɛ David samfee lɛ, mɔ ni gbeleɔ ni mɔ ko ŋaaa, ni eŋaa hu ni mɔ ko gbeleee lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, naa, mikɛ shinaa ni agbele ema ohiɛ, ni mɔ ko nyɛŋ aŋa, ejaakɛ hewalɛ fioo oyɔɔ, shi oye miwiemɔ lɛ nɔ, ni okwako migbɛi lɛ. Naa, mikɛ mɛi ni jɛ Satan kpeehe lɛ, ni kɛɔ akɛ Yudafoi ji amɛ, shi ebɛ mli, shi malemɔ moŋ amɛmaleɔ lɛ aaaba, ni amɛbakoto onaji anaa, ni amɛle akɛ mi lɛ miisumɔ o. Ejaakɛ oye miwiemɔ ni kɛɔ akɛ miiya ohiɛ lɛ nɔ hewɔ lɛ, Mi hu mato bo shweshweeshwe yɛ kaŋmlɛtswaa ni baaba je muu lɛ fɛɛ nɔ ni akɛbaaka mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli. Naa, miiba nɔŋŋ. Hiɛmɔ nɔ ni oyɔɔ lɛ mli ni awa, koni mɔ ko akashɔ̃ okekre lɛ. Kunimyelɔ lɛ, mafee lɛ akulashiŋ yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, ni ejeŋ kpo dɔŋŋ. Ni maŋma mi-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi, kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ maŋ, ni ji Yerusalem hee, ni jɛɔ ŋwɛi kpelekeɔ shi kɛjɛɔ mi-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ lɛ gbɛi, kɛ mi diɛŋtsɛ migbɛi hee lɛ yɛ enɔ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Laodikea asafo lɛ. Ni Laodikea asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni Amen lɛ ni ji odasefonyo anɔkwafo lɛ kɛ anɔkwayelɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ nibɔɔ lɛ shishijee lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, mile akɛ obɛ ŋanii ni obɛ klakla hu. Mina ni kulɛ ofee ŋanii loo ofee klakla. Shi nɛkɛ nɛɛ, akɛni kulɔkulɔ oyɔɔ, ni obɛ ŋanii ni obɛ klakla hu hewɔ lɛ, mibaafĩ bo yɛ midaaŋ mashwie. Ejaakɛ okɛɔ akɛ, niiatsɛ ji mi, ni miyɛ nii, ni nɔ ko nɔ ko he ehiaaa mi. Ni oleee akɛ ohao, ni onii hu yɛ mɔbɔ, ni ohiafo kɛ shwilafo kɛ yayaatsɛ ji bo. Miiwo bo ŋaa akɛ ohe shika ni atsuu he yɛ la mli yɛ miŋɔɔ koni ona nii, kɛ atadei yɛji koni owo ni oyayai hiɛgbele lɛ akaka jara nɔ. Ni ohe hiŋmɛi tsofa ni okɛfa ohiŋmɛii anɔ koni ona nii. Mi lɛ, mɛi abɔ ni midɔɔ amɛhe lɛ, mikaa amɛ ni mitsɔseɔ amɛ. No hewɔ lɛ, ohiɛ adɔ ni otsake otsui. Naa, midamɔ shinaa lɛ naa ni miishi. Kɛji mɔ ko nu migbee ni egbele shinaa lɛ, maba eŋɔɔ ni mikɛ lɛ abaye nii, ni lɛ hu ekɛ mi aaaye. Kunimyelɔ lɛ, maha ekɛ mi ata maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, tamɔ bɔ nɔŋŋ ni mi hu miye kunim ni mikɛ mitsɛ ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Yitso 4. Jamɔ yɛ ŋwɛi. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, mikwɛ, ni naa, shinaa ko ni agbele yɛ ŋwɛi. Ni klɛŋklɛŋ gbee ni minu ni tamɔ tɛtrɛmantrɛ ni kɛ mi wie lɛ kɛɛ: Kwɔ kɛba biɛ nɛɛ, ni matsɔɔ bo nii ni sa akɛ aba mli yɛ nii nɛɛ asɛɛ. Kɛkɛ lɛ amrɔ lɛ Mumɔ lɛ yi minɔ, ni naa, maŋtsɛsɛi ko ma shi yɛ ŋwɛi, ni mɔ ko ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ. Ni mɔ ni ta nɔ lɛ, kɛ akwɛ lɛ lɛ, etamɔ yaspi kɛ sardio, ni kuaboɛtɛ ebɔle maŋtsɛsɛi lɛ, ni kɛ akwɛ lɛ, etamɔ emeraldo. Ni maŋtsɛsɛi lɛ he lɛ, maŋtsɛsɛi 24 mamɔ shi kɛkpe, ni onukpai 24 tara sɛi lɛ anɔ. Amɛwo atadei yɛji, ni shika akekre fimɔ amɛyitsei. Ni srawai kɛ gbɛɛmɔi kɛ nyɔŋmɔshiimɔi jɛ maŋtsɛsɛi lɛ mli, ni lahai kpawo ni tsoɔ, ni ji Nyɔŋmɔ mumɔi kpawo lɛ, yɛ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ. Ni nɔ ko tamɔ ashwishwɛ ŋshɔ ni tamɔ krisalo yɛ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ. Ni hiɛkalɔi ejwɛ ni hiŋmɛii eyimɔ amɛhiɛ kɛ amɛsɛɛ obɔbɔ yɛ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ kɛ hewɔ. Klɛŋklɛŋ hiɛkalɔ lɛ tamɔ jata, ni hiɛkalɔ ni ji enyɔ lɛ tamɔ tsina, ni hiɛkalɔ ni ji etɛ lɛ hiɛ tamɔ gbɔmɔ, ni hiɛkalɔ ni ji ejwɛ lɛ tamɔ okropɔŋ ni miifiliki. Ni hiɛkalɔi ejwɛ lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ fiji ekpaa, ni amɛhewɔ kɛ amɛmli eyimɔ obɔbɔ kɛ hiŋmɛii, ni amɛjɔɔɔ amɛhe nyɔɔŋ kɛ shwane, ni amɛkɛɔ akɛ: Krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ ji Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Ofe lɛ, mɔ ni yɛ momo lɛ, kɛ mɔ ni yɔɔ lɛ, kɛ mɔ ni baaba lɛ. Ni be ni hiɛkalɔi lɛ ŋɔɔ anunyam kɛ agbojee kɛ shidaa amɛhaa mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ ni ehiɛ ka kɛyaa naanɔ yaa naanɔ lɛ, onukpai 24 lɛ hoɔ gbeɔ shi yɛ mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ hiɛ, ni amɛjaa mɔ ni hiɛ ka kɛyaa naanɔi anaanɔ lɛ, ni amɛtsirɛɔ amɛkekrei lɛ amɛshwieɔ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ amɛkɛɔ akɛ: Wɔ-Nuŋtsɔ kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ, osa akɛ oŋɔ anunyam kɛ woo kɛ hewalɛ lɛ, ejaakɛ bo obɔ nii fɛɛ, ni osuɔmɔ naa abɔ amɛ ni amɛyɔɔ wala. Yitso 5. Wolo ni asɔo naa lɛ. Ni mina wolo ko yɛ mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ ninejurɔ, ni aŋma nii yɛ emli kɛ esɛɛ fɛɛ, ni asɔo naa kɛ naasɔomɔi kpawo. Ni mina bɔfo hewalɔ ko miishiɛ kɛ gbee wulu akɛ, Namɔ ji mɔ ni sa akɛ egbele wolo lɛ naa ni etsɛrɛ enaasɔomɔi lɛ? Ni anaaa mɔ ko yɛ ŋwɛi loo shikpɔŋ lɛ nɔ loo shikpɔŋ lɛ shishi ni aaanyɛ wolo lɛ naa agbele loo mli akwɛ. Ni mifo aahu, ejaakɛ anaaa mɔ ko ni sa akɛ egbele wolo lɛ naa loo ekwɛ mli. Ni onukpai lɛ ateŋ mɔ kome kɛɛ mi akɛ, Kaafo! Naa, jata lɛ ni jɛ Yuda akutso lɛ mli lɛ, mɔ ni ji David shishifã lɛ, eye kunim, ni ebaanyɛ egbele wolo lɛ naa ni etsɛrɛ enaasɔomɔi kpawo lɛ. Ni mikwɛ, ni naa, maŋtsɛsɛi lɛ kɛ hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ teŋ kɛ onukpai 24 lɛ teŋ lɛ, toobi ko damɔ shi tamɔ mɔ ni agbe lɛ, ni eyɛ aklontoi kpawo kɛ hiŋmɛii kpawo, ni ji Nyɔŋmɔ mumɔi kpawo lɛ ni atsu kɛtee shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ lɛ. Ni eba, ni ebahe wolo lɛ yɛ mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ ninejurɔ. Mɛi ni akpɔ̃ amɛ lɛ alala hee. Ni be ni ehe wolo lɛ, hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ kɛ onukpai 24 lɛ ho gbee shi yɛ Toobi lɛ hiɛ. Ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ saŋku kɛ shika tɔi, kɛ amɛmli tsofa-kɛ-ŋma obɔbɔ, ni ji krɔŋkrɔŋbii lɛ asɔlemɔi lɛ. Ni amɛlala lɛ hee ko amɛkɛɛ: Osa akɛ oheɔ wolo lɛ ni otsɛrɛɔ enaasɔomɔi lɛ, ejaakɛ agbe o, ni okɛ olala ekpɔ̃ mɛi eha Nyɔŋmɔ kɛjɛ akutso fɛɛ akutso, kɛ wiemɔ fɛɛ wiemɔ, kɛ jeŋmaŋ fɛɛ jeŋmaŋ mli. Ni okɛ amɛ efee maŋtsɛmɛi kɛ osɔfoi oha wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni amɛaaye maŋtsɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ŋwɛi asafo muu lɛ fɛɛ lala. Ni mikwɛ, ni minu bɔfoi pii ni ebɔle maŋtsɛsɛi lɛ kɛ hiɛkãalɔi lɛ kɛ onukpai lɛ kɛkpe lɛ agbee, ni amɛyibɔ huuhai abɔ kɛ akpetoi abɔ, ni amɛkɛ gbee wulu kɛɛ akɛ: Toobi ni agbe lɛ sa hewalɛ kɛ nifalɛ kɛ nilee kɛ nyɛmɔ kɛ woo kɛ anunyam kɛ jɔɔmɔ. Ni minu nibɔɔnii fɛɛ ni yɔɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ shikpɔŋ lɛ shishi kɛ ŋshɔ hiɛ kɛ nii fɛɛ ni yɔɔ amɛmli lɛ kɛɛ akɛ: Jɔɔmɔ kɛ woo kɛ anunyam kɛ nɔyeli aha mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ kɛ Toobi lɛ kɛya naanɔi anaanɔ. Ni hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ kɛɛ: Amen. Ni onukpai lɛ ho gbee shi ni amɛja. Yitso 6. Naasɔomɔi lɛ. Ni mina akɛ Toobi lɛ tse naasɔomɔi kpawo lɛ ekome, ni minu ni hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ ateŋ mɔ kome kɛ gbee ni tamɔ nyɔŋmɔ shimɔ gbee kɛɛ: Ba! Ni mikwɛ, ni naa, okpɔŋɔ yɛŋ, ni mɔ ni ta enɔ lɛ hiɛ gãi, ni aha lɛ akekre, ni eje kpo tamɔ kunimyelɔ ni miiya eyaye kunim. Ni be ni etse naasɔomɔnɔ ni ji enyɔ lɛ, minu ni hiɛkãalɔ ni ji enyɔ lɛ kɛɛ: Ba! Ni okpɔŋɔ kroko ni tsuɔ je kpo, ni mɔ ni ta enɔ lɛ, aha lɛ hegbɛ ni ejie hejɔlɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ koni mɛi agbegbee amɛhe, ni aha lɛ klante kpeteŋkple ko. Ni be ni etse naasɔomɔ ni ji etɛ lɛ, minu ni hiɛkãalɔ ni ji etɛ lɛ kɛɛ: Ba! Ni mikwɛ, ni naa, okpɔŋɔ diŋ, ni mɔ ni ta enɔ lɛ hiɛ nsɛni yɛ edɛŋ. Ni minu gbee ko yɛ hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ ateŋ miikɛɛ: Ŋmaa susumɔnɔ kome lɛ, Dario, ni abele susumɔnii etɛ lɛ, Dario, ni mu kɛ wein lɛ, kaata he. Ni be ni etse naasɔomɔ ni ji ejwɛ lɛ, minu hiɛkãalɔ ni ji ejwɛ lɛ gbee miikɛɛ: Ba! Ni mikwɛ, ni naa, okpɔŋɔ lamlulamlu, ni mɔ ni ta enɔ lɛ gbɛi ji Gbele, ni gbohiiaje nyiɛ esɛɛ kpaakpa. Ni aha amɛ hegbɛ yɛ shikpɔŋ lɛ mlijaa ejwɛ mli ekome nɔ, akɛ amɛkɛ klante kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi awuyelɔi agbegbee amɛ. Ni be ni etse naasɔomɔ ni ji enumɔ lɛ, mina mɛi ni agbe yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ kɛ odase ni amɛye lɛ hewɔ lɛ asusumai yɛ afɔleshaa latɛ lɛ shishi. Ni amɛbolɔ kɛ gbee ni wa akɛ: Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, mɔ krɔŋkrɔŋ kɛ anɔkwafo, mɛɛ beyinɔ po ookojo ni ootɔ wɔla lɛ he owele yɛ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anɔ? Ni akɛ atadei yɛŋ ha amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ, ni akɛɛ amɛ akɛ amɛjɔɔ amɛhe be fioo ko lolo, kɛyashi beyinɔ ni amɛnanemɛi tsuji lɛ kɛ amɛnyɛmimɛi lɛ hu ni abaagbe amɛ tamɔ bɔ ni agbe amɛ diɛŋtsɛ hu lɛ ayikulɛ lɛ aaashɛ. Ni mina be ni etse naasɔomɔ ni ji ekpaa lɛ, ni naa, shikpɔŋ hoso waa, ni hulu tsɔ ediŋ tamɔ kpekpe ni akɛ yitsɔi fee, ni nyɔɔŋtsere muu lɛ tsɔ tamɔ la, ni ŋwɛi ŋulamii lɛ tserɛ shwie shikpɔŋ tamɔ bɔ ni agbamitso yi agbamii ŋmilikiti tserɛɔ shwieɔ shi kɛ kɔɔyɔɔ kpeteŋkpele hoso agbamitso lɛ. Ni ŋwɛi tsi ehe kɛtee sɛɛ tamɔ wolo ni akota, ni atserɛ gɔŋ fɛɛ gɔŋ kɛ ŋshɔkpɔ fɛɛ ŋshɔkpɔ kɛtee egbɛhe. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ, kɛ mɛi ni ji lumɛi lɛ, kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ niiatsɛmɛi lɛ, kɛ hewalɔi lɛ, kɛ nyɔji fɛɛ, kɛ mɛi krokomɛi fɛɛ, yateetee amɛhe yɛ bui amli kɛ gɔji atɛsai amli, ni amɛkɛɛ gɔji lɛ kɛ tɛsai lɛ akɛ: Nyɛbagbea wɔnɔ, ni nyɛtea wɔnɔ, ni wɔkana mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ hiɛ, kɛ Toobi lɛ mlifu lɛ. Ejaakɛ emlifu gbi wulu lɛ eshɛ, ni namɔ aaanyɛ shi adamɔ? Yitso 7. Israelbii 144,000 lɛ. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, mina ŋwɛi bɔfoi ejwɛ damɔ shikpɔŋ koji ejwɛ lɛ anɔ, ni amɛhiɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɔɔyɔi ejwɛ lɛ mli, koni kɔɔyɔɔ ko akatswa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, loo ŋshɔ nɔ, loo tso ko nɔ. Ni mina bɔfo kroko miikwɔ kɛmiijɛ hulu shiteehe kɛmiiba. Ni ehiɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ naasɔomɔ nɔ, ni ebo kɛ gbee ni wa. Ekɛɛ bɔfoi ejwɛ lɛ ni aha amɛ hegbɛ akɛ amɛfee shikpɔŋ lɛ kɛ ŋshɔ lɛ efɔŋ lɛ akɛ: Nyɛkafea shikpɔŋ lɛ, loo ŋshɔ lɛ, loo tsei lɛ efɔŋ ko, kɛyashi beyinɔ ni wɔkɛ naasɔomɔ nɔ aaakadi wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ tsuji lɛ ahiɛtsei anɔ dã. Ni minu mɛi ni akɛ naasɔomɔ nɔ ekadi amɛ lɛ ayibɔ, mɛi 144,000, ni akɛ naasɔomɔ nɔ ekadi amɛ kɛjɛ Israelbii lɛ akutso fɛɛ akutso mli. Yuda akutso lɛ mli lɛ, akɛ naasɔomɔ nɔ lɛ kadi mɛi 12,000. Ruben akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Gad akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Asher akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Naftali akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Manase akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Simeon akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Levi akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Isakar akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Zebulon akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Yosef akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Benyamin akutso lɛ mli lɛ, mɛi 12,000. Asafo kpele lɛ. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, mikwɛ, ni naa, asafo kpele ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ akane, ni jɛ jeŋmaŋ fɛɛ jeŋmaŋ, kɛ akutsei, kɛ maji, kɛ maji anɔ wiemɔi amli damɔ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ, kɛ Toobi lɛ hiɛ. Ni amɛwo atadei yɛji, ni amɛhiɛ blɛoo yɛ amɛdɛŋ, ni amɛbolɔ kɛ gbee ni wa amɛkɛɛ: Yiwalaheremɔ lɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, kɛ Toobi lɛ nɔ. Ni bɔfoi lɛ fɛɛ damɔ maŋtsɛsɛi lɛ kɛ onukpai lɛ kɛ hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ ahe kɛkpe, ni amɛja Nyɔŋmɔ amɛkɛɛ: Amen! Jɔɔmɔ kɛ anunyam kɛ nilee kɛ shidaa kɛ woo kɛ hewalɛ kɛ nyɛmɔ aha wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛya naanɔi anaanɔ. Amen. Ni onukpai lɛ ateŋ mɔ kome bi mi akɛ: Mɛi ni wo atadei yɛji nɛɛ, namɛi ni, ni nɛgbɛ amɛjɛ? Ni mikɛɛ lɛ akɛ: Minuŋtsɔ, bo ole. Ni ekɛɛ mi akɛ: Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni jɛ amanehulu kpeteŋkpele lɛ mli lɛ, ni amɛfɔ amɛtadei lɛ ahe, ni amɛha eyɛ futaa yɛ Toobi lɛ la lɛ mli. No hewɔ ni amɛyɔɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ, ni amɛjaa lɛ nyɔɔŋ kɛ shwane yɛ esɔlemɔtsu lɛ mli lɛ. Ni mɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ aaashi ebuu lɛ eto amɛnɔ. Hɔmɔ yeŋ amɛ dɔŋŋ, ni kumai hu yeŋ amɛ dɔŋŋ, ni asaŋ hulu eshaŋ amɛ, ni latsaa ko etsaŋ amɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ Toobi lɛ ni yɔɔ maŋtsɛsɛi lɛ teŋ lɛ aaala amɛ, ni eeetsɔɔ amɛ gbɛ kɛaatee wala nubui ahe, ni Nyɔŋmɔ aaatsumɔ amɛhiɛaŋ yaafonui fɛɛ. Yitso 8. Naasɔomɔnɔ ni ji kpawo lɛ. Ni be ni etse naasɔomɔnɔ ni ji kpawo lɛ, afee diŋŋ yɛ ŋwɛi aaafee ŋmlɛtswaa fã. Ni mina bɔfoi kpawo lɛ ni damɔ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ni akɛ tɛtrɛmantrɛ kpawo ha amɛ. Ni bɔfo kroko ba, ni ebadamɔ afɔleshaa latɛ lɛ he, ni ehiɛ shika tsofa-kɛ-ŋma-shaanɔ, ni akɛ tsofa-kɛ-ŋma babaoo ha lɛ, koni ekɛfata krɔŋkrɔŋbii lɛ fɛɛ asɔlemɔi lɛ ahe yɛ shika afɔleshaa latɛ lɛ ni ma maŋtsɛ sɛi lɛ hiɛ lɛ nɔ. Ni tsofa-kɛ-ŋma lɛ lasu lɛ te shi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ kɛjɛ bɔfo lɛ dɛŋ, ni krɔŋkrɔŋbii lɛ asɔlemɔi lɛ fata he. Ni bɔfo lɛ kɔ tsofa-kɛ-ŋma shaa nɔ lɛ, ni ejɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ la lɛ eko ewo lɛ obɔ, ni etsi eshwie shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔshiimɔi kɛ gbɛɛmɔi kɛ srawagbalamɔi kɛ shikpɔŋ hosomɔ ba. Tɛtrɛmantrɛi ejwɛ lɛ. Ni bɔfoi kpawo lɛ ni hiɛ tɛtrɛmantrɛi kpawo lɛ saa amɛhe koni amɛkpa. Ni klɛŋklɛŋ bɔfo lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ, ni nyɔŋmɔŋtɛ kɛ la ni lá futu miiba, ni ebashwie shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni shikpɔŋ lɛ mlijaa etɛ mli ekome shã, ni tsei amlijaa etɛ mli ekome shã, ni jwɛi fɔ fɛɛ shã. Ni bɔfo ni ji enyɔ lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ, ni atsɛ nɔ ko ni tamɔ gɔŋ kpeteŋkple ni shãa kɛ la afɔ ŋshɔŋ, ni ŋshɔ lɛ mlijaa etɛ mli ekome tsɔ lá. Ni ŋshɔ lɛ mli bɔɔnii ni yɔɔ wala lɛ amlijaa etɛ mli ekome gboi, ni lɛji lɛ amlijaa etɛ mli ekome fite. Ni bɔfo ni ji etɛ lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ, ni ŋulami kpeteŋkple ni tsoɔ tamɔ haa jɛ ŋwɛi bagbee shi, ni egbee fai lɛ amlijaa etɛ mli ekome kɛ nubui lɛ anɔ. Ni ŋulami lɛ gbɛi ji Taatso. Ni nui lɛ amlijaa etɛ mli ekome tsɔ taatso, ni gbɔmɛi pii gboi yɛ nui lɛ ahewɔ, ejaakɛ amɛmli joo. Ni bɔfo ni ji ejwɛ lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ, ni atswa hulu mlijaa etɛ mli ekome, kɛ nyɔɔŋtsere mlijaa etɛ mli ekome, kɛ ŋulamii mlijaa etɛ mli ekome nɔ. Amɛmlijaa etɛ mli ekomekome lɛ wo duŋ, ni shwane mlijaa etɛ mli ekome lɛ jeŋ tseee, ni nyɔɔŋ hu nakai nɔŋŋ. Ni mikwɛ, ni minu okropɔŋ ko miifiliki yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ teŋ, ni ekɛ gbee ni wa kɛɛ: Kpoo! Kpoo! Kpoo ha mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, yɛ bɔfoi etɛ ni eshwɛ lɛ atɛtrɛmantrɛi ni amɛbaakpa lɛ agbɛɛmɔi lɛ ahewɔ. Yitso 9. Tɛtrɛmantrɛ ni ji enumɔ lɛ. Ni bɔfo ni ji enumɔ lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ lɛ, ni mina ŋulami ko jɛ ŋwɛi bagbee shikpɔŋ lɛ nɔ, ni akɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ naa samfee lɛ ha lɛ. Ni egbele bu kwɔŋkwɔŋ lɛ naa, ni lasu te shi kɛjɛ bu lɛ mli tamɔ flɔnɔɔ kpeteŋkple mli lasu. Ni hulu kɛ atatuiaŋ wo duŋ yɛ bu lɛ mli lasu lɛ hewɔ. Ni baalabii jɛ lasu lɛ mli kɛba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni aha amɛ hewalɛ tamɔ hewalɛ ni shikpɔŋ nɔ nyɔŋmɔŋkakroi yɔɔ lɛ. Ni akɛɛ amɛ akɛ amɛkafee shikpɔŋ lɛ nɔ jwɛi loo baa ŋmɔŋ loo tso ko efɔŋ ko, akɛ ja gbɔmɛi ni bɛ Nyɔŋmɔ naasɔomɔnɔ lɛ okadi yɛ amɛhiŋmɛitsei anɔ lɛ kɛkɛ. Ni ahaaa amɛ hegbɛ akɛ amɛgbe amɛ, shi moŋ akɛ amɛpiŋ amɛ nyɔji enumɔ. Ni amɛnaa jaramɔ tamɔ nyɔŋmɔŋkakro naa jaramɔ, kɛ etsɛmɔ lɛ. Ni nakai gbii lɛ amli lɛ, gbɔmɛi aaatao gbele, shi amɛnaŋ, ni amɛaashwe ni amɛgboi, shi gbele aaajɔ amɛnaa foi. Ni baalabii lɛ asubaŋ tamɔ okpɔŋɔi ni asaa aha ta, ni nibii komɛi fimɔ amɛyitsei tamɔ shika akekre, ni amɛhiɛiaŋ tamɔ gbɔmɛi ahiɛiaŋ, ni amɛyitsɔi tamɔ yei ayitsɔi, ni amɛnyanyɔji tamɔ jatai anɔ. Ni amɛwo damai tamɔ dade damai, ni amɛfijiaŋ gbɛɛmɔ tamɔ okpɔŋɔ kɛ shwiili babaoo ni hiɛ foi kɛmiiya ta agbɛɛmɔ. Ni amɛyɛ lei tamɔ nyɔŋmɔŋkakroi alei, kɛ amɛnagai, ni amɛyɛ hewalɛ yɛ amɛlei lɛ amli, ni amɛkɛaafee gbɔmɛi efɔŋ nyɔji enumɔ. Ni amɛnɔ maŋtsɛ ji bu kwɔŋkwɔŋ lɛ bɔfo lɛ, ni atsɛɔ egbɛi yɛ Hebri wiemɔ lɛ mli akɛ Abadon, ni Hela wiemɔ lɛ mli lɛ atsɛɔ egbɛi akɛ Apolion. Kpoo kome eho, naa, kpooi enyɔ miiba lolo yɛ nii nɛɛ asɛɛ. Tɛtrɛmantrɛ ni ji ekpaa lɛ. Ni bɔfo ni ji ekpaa lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ lɛ, ni minu gbee ko kɛjɛ shika afɔleshaa latɛ ni ma Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ aklontoi ejwɛ lɛ mli. Ni mikɛɛ bɔfo ni ji ekpaa lɛ ni hiɛ tɛtrɛmantrɛ lɛ akɛ, Fɛnemɔ bɔfoi ejwɛ lɛ ni afimɔ amɛ yɛ Eufrate faa kpeteŋkple lɛ naa lɛ. Ni afɛne bɔfoi ejwɛ ni asaa ato ŋmɛlɛtswaa lɛ, kɛ gbii lɛ, kɛ nyɔɔŋ lɛ, kɛ afi lɛ, koni amɛgbe gbɔmɛi amlijaa etɛ mli ekome. Ni tabilɔi ni tara okpɔŋɔi anɔ lɛ ayibɔ ji akpei toi akpei ohai enyɔ. Minu amɛyibɔ lɛ. Ni bɔ ni mina okpɔŋɔi lɛ kɛ amɛnɔtaralɔi lɛ yɛ ninaa lɛ mli nɛ: Amɛwo damai ni hiɛ la kɛ safiro kɛ suɔsu. ni okpɔŋɔi lɛ ayitsei tamɔ jatai ayitsei, ni la kɛ lasu kɛ suɔ faa kɛjɛɔ amɛdaaŋ. Nɛkɛ haomɔi etɛ, ni ji la kɛ lasu kɛ suɔ ni faa kɛjɛɔ amɛdaaŋ nɛɛ, akɛ gbe gbɔmɛi amlijai etɛ mli ekome. Ejaakɛ okpɔŋɔi lɛ ahewalɛ yɛ amɛdaaŋ kɛ amɛlei amli. Ejaakɛ amɛlei lɛ tamɔ onufui alei, ni yitsei yɛ he, ni nomɛi amɛkɛfeɔ efɔŋ. Ni gbɔmɛi ni shwɛ ni nɛkɛ haomɔi nɛɛ egbeee amɛ lɛ, amɛtsakeee amɛtsuii yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛnine naa nitsumɔi lɛ ahe. Amɛfɔɔɔ mumɔi fɔji kɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ ayawa kɛ tɛ kɛ tso amagai ni nyɛɛɛ amɛna nii loo amɛnu nii loo amɛnyiɛ lɛ ajamɔ. Ni asaŋ, amɛtsakeee amɛtsuii yɛ amɛgbɔmɔgbee kɛ amɛsuu kɛ amɛajwamaŋbɔɔ kɛ amɛjuu lɛ ahe. Yitso 10. Bɔfo lɛ kɛ wolo bibioo lɛ. Ni mina bɔfo hewalɔ kroko jɛ ŋwɛi mli kpeleke shi, ni eha atatu, ni kwaabu etɛ yɛ eyiteŋ. Ni ehiɛ tamɔ hulu, ni enaji tamɔ la akulashiŋ. Ni ehiɛ wolo bibioo ko ni agbele naa yɛ edɛŋ. Ni ekɛ enane jurɔ ma ŋshɔ nɔ, ni ekɛ enane abɛku hu ma shikpɔŋ nɔ. Ni ebo kɛ gbee ni wa tamɔ jata huɔ. Ni be ni eboɔ lɛ, Nyɔŋmɔ nshiimɔi kpawo lɛ wo amɛgbee. Ni be ni Nyɔŋmɔ nshiimɔi kpawo lɛ wo amɛgbee lɛ, kulɛ miiŋma, ni minu gbee ko yɛ ŋwɛi mli kɛɛ akɛ: Sɔɔmɔ nii ni Nyɔŋmɔ nshiimɔi kpawo lɛ wie lɛ anaa oto, ni okaŋma. Ni bɔfo lɛ ni mina akɛ edamɔ ŋshɔ lɛ nɔ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ wo eninejurɔ nɔ kɛtee ŋwɛi, ni etsa mɔ ni hiɛ ka kɛyaa naanɔi anaanɔ, ni bɔ ŋwɛi kɛ nii ni yɔɔ mli lɛ, kɛ shikpɔŋ kɛ nii ni yɔɔ mli lɛ, kɛ ŋshɔ kɛ nii ni yɔɔ mli lɛ gbɛi ekɛka kita akɛ: Be ko be ko bɛ dɔŋŋ. Shi moŋ, be ni aaanu bɔfo ni ji kpawo lɛ gbee, be ni eehe ekpɛ̃ etɛtrɛmantrɛ lɛ, no lɛ agbe Nyɔŋmɔ teemɔ sane lɛ hu naa, bɔ ni ejaje etsɔɔ lɛ diɛŋtsɛ etsuji, ni ji gbalɔi lɛ. Ni gbee ni minu kɛjɛ ŋwɛi lɛ kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ: Yaa ni oyahe wolo lɛ ni agbele naa lɛ yɛ bɔfo ni damɔ ŋshɔ lɛ nɔ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ dɛŋ. Ni mitee bɔfo lɛ ŋɔɔ ni miyakɛɛ lɛ akɛ: Kɛ wolo bibioo lɛ aha mi. Ni ekɛɛ mi akɛ: Hemɔ nɔ oye, ni ejoo yɛ omusuŋ, shi odaaŋ moŋ lɛ eeeŋɔ o dɔkɔdɔkɔ tamɔ wo. Ni mihe wolo bibioo lɛ yɛ bɔfo lɛ dɛŋ, ni miye, ni eŋɔɔ dɔkɔdɔkɔ yɛ midaaŋ tamɔ wo. Shi be ni miye lɛ, ejoo yɛ mimusuŋ mli. Ni akɛɛ mi akɛ, esa akɛ ogba gbalɛ ni kɔɔ maji kɛ jeŋmaji kɛ maji anɔ wiemɔi kɛ maŋtsɛmɛi pii ahe ekoŋŋ. Yitso 11. Odasefoi enyɔ lɛ. Ni aha mi gla ko ni tamɔ nisusumɔ tso, ni ekɛɛ: Tee shi ni oyasusu Nyɔŋmɔ sɔlemɔwe lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ, ni okane mɛi ni jaa Nyɔŋmɔ yɛ mli lɛ. Ni kpo ni yɔɔ sɔlemɔtsu lɛ agbo lɛ naa lɛ, shi no sɛɛ ni okasusu nɔ, ejaakɛ akɛha jeŋmaji lɛ, ni amɛaanaanaa maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nyɔnyɔji 42. Ni maha midasefoi enyɔ lɛ hegbɛ, ni amɛgba gbii 260 ni amɛwo kpekpe. Mɛnɛɛmɛi ji mutsei enyɔ lɛ kɛ kanetsei enyɔ lɛ ni damɔ shikpɔŋ lɛ nɔ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ lɛ. Ni kɛ mɔ ko miitao afee amɛ efɔŋ lɛ, la jɛɔ amɛdaaŋ, ni ekpataa amɛhenyɛlɔi lɛ ahiɛ. Ni kɛ mɔ ko miitao akɛ efee amɛ efɔŋ lɛ, nɛkɛ gbɛ nɔ atsɔɔ nɔŋŋ agbeɔ lɛ. Mɛnɛɛmɛi yɛ hegbɛ akɛ amɛŋaa ŋwɛi naa, koni nu akanɛ yɛ amɛgbalɛ be lɛ amli. Ni amɛyɛ hegbɛ hu yɛ nui lɛ anɔ akɛ amɛhaa etsɔɔ la, ni amɛkɛ haomɔ fɛɛ haomɔ haoɔ shikpɔŋ lɛ shii abɔ ni amɛsumɔɔ. Ni kɛ amɛgbe odaseyeli lɛ naa lɛ, kooloo ni jɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli lɛ kɛ amɛ baawu ta, ni eye amɛnɔ kunim, ni egbe amɛ, ni amɛgbohii lɛ aaajwere maŋ kpeteŋkpele lɛ blohui lɛ amli, maŋ ni atsɛɔ lɛ yɛ mumɔ mli akɛ Sodom kɛ Ijipt lɛ, he ni asɛŋ amɛNuŋtsɔ lɛ yɛ lɛ. Ni mɛi komɛi ni jɛ maji lɛ kɛ akutsei lɛ kɛ maji anɔ wiemɔi lɛ kɛ jeŋmaji lɛ amli lɛ aaakwɛ amɛgbohii lɛ gbɛ gbii etɛ kɛ fã, ni amɛkpɛlɛŋ ni afu amɛ. Ni mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ aaanya yɛ amɛnɔ, ni amɛmli aaafli amɛ, ni amɛaamajemaje amɛhe keenii. Ejaakɛ nɛkɛ gbalɔi enyɔ nɛɛ piŋ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni gbii etɛ kɛ fã lɛ sɛɛ lɛ, wala mumɔ jɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ ba amɛmli, ni amɛte shi amɛdamɔ amɛnaji anɔ, ni gbeyei kpeteŋkpele mɔmɔ mɛi ni na amɛ lɛ. ni amɛnu gbee waa ko jɛ ŋwɛi miikɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkwɔa kɛbaa biɛ nɛɛ. Ni amɛkwɔ kɛtee ŋwɛi yatatu mli, ni amɛhenyɛlɔi lɛ na amɛ. Ni nakai ŋmlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, shikpɔŋ hoso waa, ni maŋ lɛ mlijai 10 mli ekome wule, ni shikpɔŋ hosomɔ lɛ mli lɛ, agbe gbɔmɛi 7,000, ni mɛi ni shwɛ lɛ she gbeyei, ni amɛkɛ anunyam ha ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ. Kpoo ni ji enyɔ lɛ eho. Naa, kpoo ni ji etɛ lɛ miiba oya. Tɛtrɛmantrɛ ni ji kpawo lɛ. Ni bɔfo ni ji kpawo lɛ kpa etɛtrɛmantrɛ lɛ, ni anu gbee wuji yɛ ŋwɛi miikɛɛ akɛ, Je nɛɛ mli maŋtsɛyeli lɛ etsɔ wɔ-Nuŋtsɔ lɛ kɛ e-Kristo lɛ nɔ, ni eeeye maŋtsɛ kɛaatee naanɔi anaanɔ. Ni onukpai 24 ni tara amɛmaŋtsɛ sɛii anɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ kɛ amɛhiɛ bumɔ shi, ni amɛja Nyɔŋmɔ amɛkɛɛ, Wɔmiida bo shi, bo Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Ofe lɛ, bo mɔ ni oyɔɔ, ni oyɛ, ni obaaba lɛ, akɛ oŋɔɔ hewalɛ kpeteŋkple lɛ ni oye maŋtsɛ. Ni jeŋmaji lɛ amli efu, ni omlifu be lɛ eshɛ, kɛ be ni akɛbaakojo gbohii lɛ. Ni abaawo otsuji ni ji gbalɔi lɛ, kɛ krɔŋkrɔŋbii lɛ, kɛ mɛi ni sheɔ ogbɛi lɛ gbeyei, mɛi bibii kɛ mɛi wuji lɛ anyɔmɔ. Ni abaafite mɛi ni fiteɔ shikpɔŋ lɛ. Ni agbele Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu lɛ naa yɛ ŋwɛi, ni ana ekpaŋmɔ adeka lɛ yɛ esɔlemɔtsu lɛ mli, ni shrawai gbala kɛ gbɛɛmɔ, ni nyɔŋmɔ shimɔ, ni shikpɔŋ hoso, ni nyɔŋmɔŋtɛi babaoo nɛ. Yitso 12. Yoo lɛ kɛ drako lɛ. Ni ana naakpɛɛ okadi kpeteŋkple ko yɛ ŋwɛi, yoo ko ni hulu ha ehe, ni nyɔɔŋtsere yɛ enajiashi, ni ŋulamii 12 akekre fi eyitso. Ehiɛ musu, ni fɔmɔ kɔɔmɔ kɛ nɔnaa eha ebolɔ. Ni ana naakpɛɛ okadi kroko yɛ ŋwɛi. Ni naa, drako tsulu kpeteŋkple ni yɔɔ yitsei kpawo kɛ aklontoi 10. Ni maŋtsɛ fai kpawo bumɔ eyitsei lɛ. Ni elɛi miigbala ŋwɛi ŋulamii amlijaa etɛ mli ekome, ni etsɛrɛ amɛ eshwie shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni drako lɛ badamɔ yoo ni baafɔ lɛ hiɛ, koni kɛ efɔ lɛ, ni emi ebi lɛ. Ni yoo lɛ fɔ binuu ni kɛ dade tso baakpala jeŋmaji lɛ fɛɛ lɛ, ni asha ebi lɛ kɛtee Nyɔŋmɔ ŋɔɔ yɛ amɛtsɛ sɛi lɛ masɛi. Ni yoo lɛ jo foi kɛtee ŋa nɔ he ko, he ni Nyɔŋmɔ esaa eto eha lɛ lɛ, koni eyalɛ lɛ yɛ jɛi gbii 2460. Ni ta te shi yɛ ŋwɛi, Mikael kɛ ebɔfoi lɛ fã drako lɛ nɔ ta. Ni drako lɛ bɔfoi lɛ fata ehe kɛwu. Ni drako kɛ ebɔfoi aye, ni asaŋ amɛnaaa gbɛ dɔŋŋ yɛ ŋwɛi. Ni atsɛ drako kpeteŋkple lɛ, ni ji blema onufu lɛ, ni atsɛɔ lɛ Abonsam loo Satan lɛ, ni shishiuɔ je muu lɛ fɛɛ lɛ afɔ̃ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni atsɛrɛ ebɔfoi lɛ hu ashwie afata ehe. Ni minu gbee wulu ko yɛ ŋwɛi miikɛɛ: Agbɛnɛ yiwalaheremɔ lɛ kɛ hewalɛ lɛ kɛ maŋtsɛyeli lɛ etsɔ wɔ-Nuŋtsɔ lɛ nɔ, ni hegbɛ lɛ etsɔ e-Kristo lɛ nɔ, ejaakɛ atsɛ wɔnyɛmimɛi lɛ anaa folɔlɔ lɛ ni folɔɔ amɛnaa yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyɔɔŋ kɛ shwane lɛ afɔ̃. Ni amɛ lɛ, amɛkɛ Toobi lɛ la lɛ kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛdaseyeli wiemɔ lɛ eye enɔ kunim. Ni amɛdɔɔɔ amɛwala he kɛyashi gbele mli tete. No hewɔ lɛ, nyɛ ŋwɛi kɛ nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛyɔɔ jɛi, nyɛnaa tsuijurɔ. Shi kpoo ha shikpɔŋ lɛ kɛ ŋshɔ lɛ. Ejaakɛ abonsam lɛ ekpeleke shi kɛba nyɛŋɔɔ, egri naakpa, ejaakɛ ele akɛ be fioo kɛkɛ eyɔɔ. Ni beni drako lɛ na akɛ atsɛ lɛ afɔ̃ shikpɔŋ lɛ, etiu yoo lɛ ni fɔ binuu lɛ. Ni akɛ okropɔŋ kpeteŋkple lɛ fiji enyɔ lɛ ha yoo lɛ, koni efiliki ni eshi onufu lɛ kɛya ŋa lɛ nɔ yɛ egbɛhe lɛ, he ni alɛɔ lɛ yɛ afii etɛ kɛ fã lɛ. Ni onufu lɛ fɛ̃ nu tamɔ faa ko kɛjɛ edaaŋ eshwie yoo lɛ sɛɛ, koni nu lɛ asha lɛ kɛya. Shi shikpɔŋ lɛ ye bua yoo lɛ, ni shikpɔŋ lɛ gbele edaaŋ ni emi faa lɛ ni drako lɛ fɛ̃ kɛjɛ edaaŋ eshwie lɛ. Kɛkɛ ni drako lɛ mli fu yoo lɛ, ni eyiŋ etee, ni ekɛ yoo lɛ shwiei ni eshwɛ ni yeɔ Nyɔŋmɔ kitai lɛ anɔ, ni amɛhiɛ Yesu Kristo odase lɛ mli lɛ ayawu. Ni eyadamɔ ŋshɔnaa shia lɛ nɔ. Yitso 13. Kooloi enyɔ lɛ. Ni mina kooloo ko miije kpo kɛmiijɛ ŋshɔ lɛ mli kɛmiiba, kɛ eklontoi 10 kɛ eyitsei kpawo. Ni maŋtsɛ fai 10 bumɔ klontoi lɛ, ni musubɔɔ gbɛi yɛ eyitsei lɛ ahe. Ni kooloo lɛ ni mina lɛ tamɔ ŋmlantswi, ni enaji tamɔ oshishibrishi naji, ni enaabu tamɔ jata naabu. Ni drako lɛ kɛ lɛ diɛŋtsɛ hewalɛ lɛ, kɛ maŋtsɛsɛi lɛ, kɛ hegbɛ kpeteŋkple ha lɛ. Ni mina eyitsei lɛ ateŋ ekome tamɔ nɔ ni epila gbele pilamɔ, ni atsa egbele pilamɔ lɛ. Ni shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nyiɛ kooloo lɛ sɛɛ, ni amɛnaa ekpɛ amɛhe, ni amɛja drako lɛ, ejaakɛ ekɛ hegbɛ lɛ eha kooloo lɛ, ni amɛja kooloo lɛ hu amɛkɛɛ: Namɔ tamɔ kooloo lɛ, ni namɔ aaanyɛ ekɛ lɛ awu? Ni aha lɛ naabu ni wieɔ wiemɔi wuji kɛ musubɔɔ wiemɔi, ni aha lɛ hegbɛ akɛ efee enɛ nyɔji 42. Ni egbele enaa ewie musubɔɔ wiemɔi eshi Nyɔŋmɔ, ni ewie egbɛi lɛ kɛ eshihilɛhe lɛ kɛ mɛi ni yɔɔ ŋwɛi lɛ ahe musubɔɔ wiemɔi. Ni aha lɛ hegbɛ ni ekɛ krɔŋkrɔŋbii lɛ awu, ni eye amɛnɔ kunim. Ni aha lɛ hegbɛ yɛ akutso fɛɛ akutso, kɛ maŋ fɛɛ maŋ, kɛ majianɔwiemɔi fɛɛ, kɛ jeŋmaŋ fɛɛ jeŋmaŋ nɔ. Ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ aaaja lɛ. Ja mɔ fɛɛ mɔ ni aŋma egbɛi kɛjɛ jeŋ shishijee yɛ Toobi ni agbe lɛ wala wolo lɛ mli lɛ kɛkɛ. Kɛji mɔ ko yɛ toi ni ekɛnuɔ nii lɛ, enu nii. Kɛji ato akɛ aŋɔ mɔ ko nom lɛ, aaaŋɔ lɛ nom. Ni kɛ ato akɛ akɛ klante agbe mɔ ko lɛ, klante akɛaagbe lɛ. Biɛ wɔnaa krɔŋkrɔŋbii lɛ ahiɛmiamɔ lɛ kɛ amɛhemɔkɛyeli lɛ yɛ. Ni mina kooloo kroko miije kpo kɛmiijɛ shikpɔŋ lɛ mli kɛ eklontoi enyɔ tamɔ toobii aklontoi, ni wieɔ tamɔ drako. Ni etsuɔ klɛŋklɛŋ kooloo lɛ hegbɛ lɛ fɛɛ he nii yɛ ehiɛ. Ni ehaa shikpɔŋ lɛ kɛ mɛi ni yɔɔ enɔ lɛ jaa klɛŋklɛŋ kooloo lɛ ni atsa egbele pilamɔ lɛ. Ni efeɔ okadii wuji, ni ehaa la po jeɔ ŋwɛi baa shikpɔŋ yɛ gbɔmɛi ahiɛ. Ni ekɛ okadii ni aha lɛ hegbɛ akɛ efee yɛ kooloo lɛ hiɛ lɛ shishiuɔ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni ekɛɔ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ akɛ, amɛfee amɛga amɛha kooloo lɛ ni klante naa pilamɔ yɔɔ ehe ni ehiɛ ka lɛ. Ni aha lɛ gbɛ ni ekɛ mumɔ aha kooloo lɛ amaga lɛ, koni kooloo lɛ amaga lɛ awie tete, ni eha agbe mɛi fɛɛ ni jaaa kooloo lɛ amaga lɛ. Ni eha akadiɔ mɛi fɛɛ, mɛi bibii kɛ mɛi wuji, niiatsɛmɛi kɛ ohiafoi, odehei kɛ nyɔji yɛ amɛninejurɔ loo amɛhiɛtsɛi anɔ. Koni mɔ ko nyɛŋ ehe nii aloo ehɔɔ nii akɛ ja mɔ ni yɔɔ naakpɛɛ okadi lɛ yɛ ehe, ni ji kooloo lɛ gbɛi loo yibɔ ni damɔ shi ha egbɛi lɛ. Biɛ nilee he hiaa yɛ. Mɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ lɛ abu kooloo lɛ yibɔ lɛ he akɔntaa. Ejaakɛ gbɔmɔ yibɔ ni, ni eyibɔ lɛ ji 666. Yitso 14. Toobi lɛ kɛ mɛi ni akpɔ̃ amɛ lɛ. Ni mikwɛ, ni naa, Toobi lɛ damɔ Zion gɔŋ lɛ nɔ, ni mɛi 144,000 ni aŋma egbɛi kɛ etsɛ gbɛi yɛ amɛhiɛtsɛi anɔ fata ehe. Ni minu gbee ko kɛjɛ ŋwɛi tamɔ nui pii agbɛɛmɔ, ni asaŋ etamɔ Nyɔŋmɔ shiimɔ kpeteŋkple gbɛɛmɔ. Ni gbee ni minu lɛ tamɔ saŋkutswalɔi ni miitswa amɛsaŋkui agbee. Ni amɛlaa lala hee ko yɛ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ kɛ hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ kɛ onukpai lɛ ahiɛ. Ni mɔ ko nyɛɛɛ lala lɛ akase akɛ ja mɛi 144,000 lɛ ni akpɔ̃ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ kɛkɛ. Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni kɛ yei buleko amɛhe, ejaakɛ oblahii ni he tse ji amɛ, ni amɛnyiɛɔ Toobi lɛ sɛɛ kɛyaa he fɛɛ he ni eyaa lɛ. Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni akpɔ̃ kɛjɛ gbɔmɛi ateŋ akɛ klɛŋklɛŋ yibii kɛha Nyɔŋmɔ kɛ Toobi lɛ. Ni anaaa amale ko yɛ amɛdaaŋ, ejaakɛ kpa ko bɛ amɛhe. Ni mina bɔfo kroko miifiliki yɛ ŋwɛi teŋ, ni ehiɛ naanɔ sanekpakpa ni eyaajaje etsɔɔ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛjɛ jeŋmaŋ fɛɛ jeŋmaŋ, kɛ akutso fɛɛ akutso, kɛ maji anɔ wiemɔi fɛɛ, kɛ maŋ fɛɛ maŋ mli. Ni ekɛ gbee ni wa kɛɛ: Nyɛshea Nyɔŋmɔ gbeyei, ni nyɛkɛ anunyam ahaa lɛ, ejaakɛ ekojomɔ ŋmɛlɛtswaa lɛ eshɛ. Ni nyɛjaa mɔ ni fee ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ ŋshɔ kɛ ŋulamii lɛ. Ni bɔfo kroko ni ji enyɔ nyiɛ klɛŋklɛŋ bɔfo lɛ sɛɛ ni ekɛɛ: Egbee shi, Babilon maŋ kpeteŋkple lɛ egbee shi. Ejaakɛ eha jeŋmaji fɛɛ enu ejwamaŋbɔ ni naa wa lɛ dãa lɛ eko. Ni bɔfo kroko ni ji etɛ nyiɛ amɛsɛɛ, ni ekɛ gbee wulu kɛɛ: Kɛji mɔ ko ja kooloo lɛ kɛ amaga lɛ, ni ehe okadi lɛ yɛ ehiɛtso nɔ loo enine nɔ lɛ, lɛ hu eeenu Nyɔŋmɔ mlifu dãa ŋmiiŋmi ni akɛwo emlifu kpulu lɛ mli lɛ eko, ni aaapiŋ lɛ yɛ la kɛ suɔ mli yɛ bɔfoi krɔŋkrɔŋi lɛ ahiɛ kɛ Toobi lɛ hiɛ. Ni amɛpiŋmɔ lɛ, lasu lɛ teɔ shi kɛyaa naanɔi anaanɔ. Ni mɛi ni jaa kooloo lɛ kɛ emaga lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni eŋɔ egbɛi okadi lɛ, naaa hejɔɔmɔ nyɔɔŋ kɛ shwane. Biɛ krɔŋkrɔŋbii lɛ ni hiɛ Nyɔŋmɔ kitai lɛ kɛ Yesu nɔ hemɔkɛyeli lɛ mli lɛ ahiɛmiamɔ lɛ he hiaa yɛ. Ni minu gbee jɛ ŋwɛi mli kɛɛ mi akɛ: Ŋmaa, ajɔɔ gbohii lɛ ni gboiɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ nɔ kɛyaa nɛɛ. Hɛɛ, Mumɔ lɛ kɛɛ, koni amɛjɔɔ amɛhe kɛjɛ amɛdeŋmegbomɔi lɛ amli, ejaakɛ amɛnitsumɔi lɛ nyiɛɔ amɛsɛɛ. Shikpɔŋ lɛ nɔ nikpamɔ lɛ. Ni mikwɛ, ni naa, atatu yɛŋ ni mɔ ko ta nɔ tamɔ gbɔmɔ bi, ni shika kekre fe eyitso, ni ehiɛ nikpamɔ kakla ni naa ba yɛ edɛŋ. Ni bɔfo kroko je kpo kɛjɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, ni ebolɔ kɛ gbee ni wa ekɛɛ mɔ ni ta atatu lɛ nɔ lɛ akɛ: Okɛ onikpamɔ kakla lɛ awo mli, ni okpa nii, ejaakɛ nikpamɔ ŋmlɛtswaa lɛ eshɛ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ nikpamɔ nii lɛ etsu. Ni mɔ ni ta atatu lɛ nɔ lɛ tsɛ enikpamɔ kakla lɛ efɔ̃ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni akpa shikpɔŋ lɛ nɔ nii lɛ. Ni bɔfo kroko je kpo kɛjɛ sɔlemɔtsu lɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ mli, ni lɛ hu ehiɛ nikpamɔ kakla ni naa ba. Ni bɔfo kroko ni yɔɔ la nɔ hewalɛ je kpo kɛjɛ afɔleshaa latɛ lɛ mli, ni ebo etsɛ mɔ ni hiɛ nikpamɔ kakla ni naa ba lɛ kɛ gbee ni wa akɛ: Okɛ okakla ni naa ba lɛ awo mli, ni okpa shikpɔŋ lɛ nɔ weintso yibii lɛ, ejaakɛ weintso yibii lɛ etsu. Ni bɔfo lɛ tsɛ ekakla lɛ efɔ̃ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekpa shikpɔŋ lɛ nɔ weintso yibii lɛ, ni ekɛwo Nyɔŋmɔ mlila wein ŋaa nɔ kpeteŋkple lɛ mli. Ni anaanaa wein ŋaa nɔ lɛ nɔ yɛ maŋ lɛ ŋmaŋmasha lɛ, ni la ho kɛjɛ wein ŋaa nɔ lɛ mli, ni ekɛlɛ ji shitoi 200. Yitso 15. Bɔfoi ni hiɛ haomɔi kpawo lɛ. Ni mina naakpɛɛ okadi kroko yɛ ŋwɛi, eda ni eyɛ naakpɛɛ. Bɔfoi kpawo ni hiɛ haomɔi kpawo ni ji naagbee nii lɛ, ejaakɛ nomɛi akɛgbeɔ Nyɔŋmɔ mlila lɛ naa. Ni mina nɔ ko tamɔ ashwishwɛ ŋshɔ ni akɛ la efutu mli, ni mɛi ni eye kooloo lɛ kɛ emaga lɛ kɛ ekadi lɛ kɛ egbɛi lɛ yibɔ lɛ nɔ kunim lɛ damɔ ashwishwɛ ŋshɔ lɛ naa, ni amɛhiɛ Nyɔŋmɔ saŋkui lɛ. Ni amɛla Nyɔŋmɔ tsulɔ Mose lala lɛ kɛ Toobi lɛ lala lɛ amɛkɛɛ: Onitsumɔi lɛ dara ni amɛyɛ naakpɛɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Ofe. Ogbɛi lɛ ja ni anɔkwale ni, bo jeŋmaji lɛ amaŋtsɛ. Namɔ po sheŋ ogbeyei, Nuŋtsɔ, ni ewoŋ ogbɛi lɛ hiɛ nyam? Ejaakɛ bo okome too ji mɔ krɔŋkrɔŋ. Ejaakɛ jeŋmaji lɛ fɛɛ aaaba ni amɛaabaja yɛ ohiɛ, ejaakɛ ajie ojalɛ nitsumɔi lɛ ashi faŋŋ. Ni nii nɛɛ asɛɛ lɛ mikwɛ, ni agbele odasebuu lɛ sɔlemɔtsu lɛ naa yɛ ŋwɛi. Ni bɔfoi kpawo lɛ ni hiɛ haomɔi kpawo lɛ je kpo kɛjɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, ni amɛwo klala ni he tse ni kpɛlɛɔ kaŋkaŋ, ni amɛfimɔ amɛtsitsii kɛ shika nifiinii. Ni hiɛkãalɔi ejwɛ lɛ ateŋ mɔ kome kɛ shika tɔi kpawo ni eyimɔ obɔbɔ kɛ Nyɔŋmɔ ni hiɛ kã kɛyaa naanɔi anaanɔ lɛ mlila lɛ ha bɔfoi kpawo lɛ. Ni sɔlemɔtsu lɛ yi obɔ kɛ lasu ni jɛ Nyɔŋmɔ anunyam lɛ kɛ ehewalɛ lɛ mli lɛ. Ni mɔ ko nyɛɛɛ sɔlemɔtsu lɛ mli abote kɛyashi beyinɔ ni aaagbe bɔfoi kpawo lɛ ahaomɔi kpawo lɛ anaa. Yitso 16. Nyɔŋmɔ mlifu tɔi kpawo lɛ. Ni minu gbee ni wa ni jɛ sɔlemɔtsu lɛ mli miikɛɛ bɔfoi kpawo lɛ akɛ: Nyɛyaa ni nyɛyafɔsea Nyɔŋmɔ mlifu tɔi kpawo lɛ nyɛshwiea shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni klɛŋklɛŋ bɔfo lɛ yi mli etee, ni eyafɔse etɔ lɛ mli nii lɛ eshwie shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni mɛi ni kooloo lɛ okadi yɔɔ amɛhe lɛ, kɛ mɛi ni jaa emaga lɛ, famɔ faji fɔji ni waa mɔ he. Ni bɔfo ni ji enyɔ lɛ fɔse etɔ lɛ mli nii ewo ŋshɔ mli, ni etsɔ tamɔ gbonyo lá, ni nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ kã yɛ ŋshɔ lɛ mli lɛ gbo. Ni bɔfo ni ji etɛ lɛ fɔse tɔ lɛ mli nii lɛ ewo fai lɛ nuhiŋmɛi lɛ amli, ni nu lɛ tsɔ la. Ni minu nui lɛ anɔ bɔfo lɛ miikɛɛ: Jalɔ ji o, bo ni oyɔɔ, ni oyɛ, ni oji mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, akɛni okojo nɛkɛ nɛɛ. Ejaakɛ amɛshwie krɔŋkrɔŋbii lɛ kɛ gbalɔi lɛ ala shi, ni la nɔŋŋ oha amɛ ni amɛnu, esa amɛ nakai. Ni minu afɔleshaa latɛ lɛ miikɛɛ: Hɛɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Ofe, anɔkwa kɛ jalɛ ji okojomɔi lɛ. Ni bɔfo ni ji ejwɛ lɛ fɔse etɔ lɛ mli nii lɛ eshwie hulu nɔ, ni aha lɛ hewalɛ ni ekɛ la asha gbɔmɛi. Ni ladɔlɛ ni naa wa lɛ sha gbɔmɛi, ni amɛwie musubɔɔ wiemɔi amɛshi Nyɔŋmɔ ni yɔɔ hewalɛ yɛ nɛkɛ haomɔi nɛɛ anɔ lɛ gbɛi lɛ, ni amɛtsakeee amɛtsui, ni amɛwo ehiɛ nyam. Ni bɔfo ni ji enumɔ lɛ fɔse etɔ lɛ mli nii lɛ eshwie kooloo lɛ maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni maŋtsɛyeli lɛ wo duŋ, ni gbɔmɛi kɔmɔ amɛlilɛi yɛ nɔnaa lɛ hewɔ. Ni amɛwie musubɔɔ wiemɔi amɛshi ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ yɛ nɔnai lɛ kɛ amɛfaji lɛ ahewɔ. Ni amɛtsakeee amɛtsui yɛ amɛnitsumɔi fɔji lɛ ahe. Ni bɔfo ni ji ekpaa lɛ fɔse etɔ lɛ mli nii lɛ ewo Eufrate faa agbo lɛ mli, ni emli nu lɛ gbi, koni ekɛsaa gbɛ eha maŋtsɛmɛi ni jɛ hulu shitoohe lɛ. Ni mina mumɔi etɛ ni he tseee ni tamɔ kɔkɔdele miije kpo kɛmiijɛ drako lɛ daaŋ, kɛ kooloo lɛ daaŋ, kɛ amale gbalɔ lɛ daaŋ. Ejaakɛ mumɔi fɔji amumɔi ni, ni amɛfeɔ okadii, ni amɛyaa maŋtsɛmɛi ni yɔɔ jeŋ muu lɛ fɛɛ lɛ aŋɔɔ, koni amɛyabua amɛnaa amɛha Nyɔŋmɔ Ofe lɛ gbi wulu lɛ nɔ ta lɛ. Naa, miiba tamɔ julɔ. Ajɔɔ mɔ ni saraa ni ekwɛɔ etadei lɛ anɔ lɛ, koni ekanyiɛ yayai ni anaa hiɛgbele lɛ. Ni mumɔi lɛ bua maŋtsɛmɛi lɛ anaa kɛtee he ko ni atsɛɔ jɛi yɛ Hebri wiemɔ mli akɛ Harmagedon lɛ. Ni bɔfo ni ji kpawo lɛ fɔse etɔ lɛ mli nii lɛ ewo kɔɔyɔɔ mli. Ni gbee ni wa ko jɛ maŋtsɛsɛi lɛ mli yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli kɛɛ akɛ: Agbe naa! Ni srawai gbala kɛ gbɛɛmɔ, ni nyɔŋmɔ shimɔ, ni shikpɔŋ hoso waa diɛŋtsɛ. Nɛkɛ shikpɔŋ hosomɔ gbeyeigbeyei nɛɛ, aso nɔkwa anako eko dã kɛjɛ beyinɔ ni abɔ gbɔmɔ adesa kɛba shikpɔŋ lɛ nɔ nɛɛ. Ni maŋ kpeteŋkpele lɛ mli gbala etɛ, ni jeŋmaji lɛ amaji lɛ fɛɛ wule. Ni akai Babilon kpeteŋkpele lɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, koni akɛ emlifu ni naa wa lɛ dãa kpulu lɛ aha lɛ. Ni shɔkpɔ fɛɛ shɔkpɔ laaje, ni gɔji lɛ anaaa dɔŋŋ. Ni nyɔŋmɔŋtɛi agboi ni amɛtsiimɔ tamɔ talenta jɛ ŋwɛi bashwie gbɔmɛi anɔ. Ni gbɔmɛi lɛ wie musubɔɔ wiemɔi amɛshi Nyɔŋmɔ yɛ nyɔŋmɔŋtɛi lɛ ahaomɔi lɛ hewɔ. Ejaakɛ haomɔ ni nyɔŋmɔŋtɛi nɛɛ kɛba lɛ yɛ gbeyei po ni ehiii. Yitso 17. Ajwamaŋ kpeteŋkpele lɛ. Bɔfoi kpawo lɛ ni hiɛ tɔi kpawo lɛ ateŋ mɔ kome ba, ni ekɛ mi bawie ekɛɛ: Ba ni matsɔɔ o ajwamaŋ kpeteŋkpele lɛ ni ta nui babaoo lɛ anɔ lɛ kojomɔ lɛ. Shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ kɛ lɛ bɔ ajwamaŋ, ni ejwamaŋbɔɔ dãa lɛ ha mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ tɔrɔ dãa. Ni bɔfo lɛ kpala mi yɛ mumɔ mli kɛtee ŋa nɔ, ni mina yoo ko ta kooloo tsurufɔɔ ko nɔ, ni kooloo nɛɛ he fɛɛ lɛ musubɔɔ gbɛi sɔŋŋ, ni eyɛ yitsei kpawo kɛ aklontoi 10. Yoo lɛ wo atade afaseo diŋ kɛ etsuru fɔɔ, ni akɛ shika kɛ tɛi ni jara wa kɛ adiagbai ewula lɛ. Ni ehiɛ shika kpulu yɛ edɛŋ ni eyi obɔ kɛ ejwamaŋbɔɔ lɛ mli nihiinii kɛ muji nii. Ni aŋma gbɛi ko ni ji teemɔŋ sane yɛ ehiɛtso nɔ. Babilon kpeteŋkpele lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ ajwamaŋi lɛ kɛ nihiinii lɛ anyɛ lɛ. Ni mina yoo lɛ akɛ krɔŋkrɔŋbii lɛ ala lɛ kɛ Yesu he odasefoi lɛ ala lɛ etɔ lɛ dãa. Beni mina lɛ lɛ, minaa kpɛ mihe naakpa. Ni bɔfo lɛ kɛɛ mi akɛ, mɛɛ hewɔ onaa ekpɛ ohe? Mibaagba bo yoo lɛ kɛ kooloo ni eta nɔ ni yɔɔ yitsei kpawo kɛ aklontoi 10 lɛ ahe teemɔ sane lɛ. Kooloo lɛ ni ona lɛ be ko mli lɛ eyɛ, shi amrɔ nɛɛ ebɛ, ni ebaajɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli eje kpo kɛya hiɛkpatamɔ mli. Ni mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ ni aŋmako amɛgbɛii yɛ wala wolo lɛ mli kɛjɛ jeŋ shishijee lɛ, anaa aaakpa amɛhe kɛ amɛna kooloo lɛ akɛ be ko mli lɛ eyɛ, shi amrɔ nɛɛ ebɛ, ni ebaaba lɛ. Biɛ jwɛŋmɔ ni nilee yɔɔ mli he hiaa yɛ. Yitsei kpawo lɛ ji gɔji kpawo ni yoo lɛ ta nɔ lɛ, ni asaŋ maŋtsɛmɛi kpawo hu ni. Amɛteŋ mɛi enumɔ egbee shi, mɔ kome yɛ, ni mɔ kome lɛ nako aba, ni kɛ eba lɛ, ja ehi shi fioo. Ni kooloo lɛ ni be ko mli lɛ eyɛ, shi amrɔ nɛɛ ebɛ lɛ, lɛ ji mɔ ni ji kpaanyɔ, ni ejɛ mɛi kpawo lɛ amli, ni eeya hiɛkpatamɔ mli. Ni aklontoi 10 lɛ ni ona lɛ, maŋtsɛmɛi 10 ni, mɛi ni maŋtsɛyeli shɛko amɛdɛŋ, shi kɛlɛ, amɛbaana hegbɛ amɛye maŋtsɛ ŋmlɛtswaa kome kɛ kooloo lɛ. Amɛhiɛ jwɛŋmɔ kome, ni amɛkɛ amɛhewalɛ kɛ amɛhegbɛlɛ haa kooloo lɛ. Amɛkɛ Toobi lɛ baawu, shi Toobi lɛ baaye amɛnɔ kunim, ejaakɛ lɛ ji nuŋtsɔmɛi aNuŋtsɔ kɛ maŋtsɛmɛi aMaŋtsɛ lɛ, ni mɛi ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ ji mɛi ni atsɛ, kɛ mɛi ni ahala, kɛ mɛi ni heɔ yeɔ lɛ. Ni bɔfo lɛ kɛɛ mi akɛ, Nui lɛ ni onaa ni yoo ajwamaŋ lɛ ta nɔ lɛ ji maji kɛ asafoi kɛ jeŋmaji kɛ maji anɔ wiemɔi. Ni aklontoi 10 ni onaa lɛ kɛ kooloo lɛ amɛaanyɛ ajwamaŋ lɛ, ni amɛaafee lɛ amaŋfɔ, ni amɛkɛ la aaashã lɛ kɛmɔ shi. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛwo amɛtsuii amli koni amɛfee eyiŋtoo nii lɛ, ni amɛhiɛ jwɛŋmɔ kome, ni amɛkɛ emaŋtsɛyeli lɛ aha kooloo lɛ, kɛyashi beyinɔ ni Nyɔŋmɔ wiemɔi lɛ aaaba mli. Ni yoo lɛ ni ona lɛ ji maŋ kpeteŋkpele ni yeɔ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ anɔ lɛ. Yitso 18. Babilon shigbeemɔ. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, mina bɔfo kroko miikpeleke shi kɛmiijɛ ŋwɛi, ni eyɛ hegbɛ kpeteŋkpele, ni enunyam lɛ ha shikpɔŋ lɛ nɔ tse. Ni ekɛ ehe shi eboi ekɛɛ: Egbee shi, Babilon kpeteŋkpele lɛ egbee shi, ni etsɔ mumɔi fɔji ashihilɛhe, kɛ mumɔi ni he tseee fɛɛ atsu, kɛ loofɔlɔ fɛɛ loofɔlɔ ni he tseee ni anyaŋeɔ hu tsu. Ejaakɛ eha jeŋmaji lɛ fɛɛ enu ejwamaŋbɔɔ daa ni naa wa lɛ eko, ni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ kɛ lɛ bɔ ajwamaŋ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ jarayelɔi lɛ tsɔmɔ niiatsɛmɛi yɛ enyɛnyɛntswibɔɔ lɛ hewalɛ naa. Ni minu gbee kroko kɛjɛ ŋwɛi miikɛɛ: Nyɛjea emli, mimaŋ, koni nyɛkɛ lɛ akafea eshai ni efeɔ lɛ, ni nyɛkana ehaomɔi lɛ eko. Ejaakɛ ehe eshai lɛ anɔ ekwɔ kɛshɛ ŋwɛi tɔɔ, ni Nyɔŋmɔ ekai enifɔjianii lɛ. Nyɛwoa lɛ nyɔmɔ tamɔ bɔ ni lɛ hu ewo lɛ, ni nyɛkua nyɛbɔa he toi enyɔ nyɛhaa lɛ yɛ enitsumɔi lɛ anaa. Kpulu lɛ ni efutu daa yɛ mli lɛ, nyɛfutua lɛ toi enyɔ nyɛwoa mli nyɛhaa lɛ. Bɔ ni ewo lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ nyam ni ebɔ nyɛnyɛntswi lɛ, nakai bɔ nɔŋŋ nyɛhaa epiŋmɔ kɛ awerɛho lɛ afaa. Ejaakɛ ekɛɔ yɛ etsui mli akɛ shi, mita shi akɛ manyɛ, ni mijeee okulafo, ni minaŋ awerɛho. No hewɔ lɛ, gbi kome nɔ ehaomɔi lɛ aaaba, gbele kɛ awerɛho kɛ hɔmɔ. Ni akɛ la aaashã lɛ butuu, ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ ni kojoɔ lɛ he wa. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ayarawoo yɛ Babilon hewɔ. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi ni kɛ lɛ bɔ ajwamaŋ ni amɛkɛ lɛ bɔ nyɛnyɛntswi lɛ aaafo lɛ, ni amɛaawo yara yɛ ehewɔ, beni amɛaana eshãa lɛ lasu lɛ. Ni amɛaakɛɛ, Ao, ao, maŋ kpeteŋkpele lɛ, Babilon, maŋ ni he wa lɛ, ejaakɛ ŋmlɛtswaa kome mli ni okojomɔ eba nɛɛ. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ jarayelɔi lɛ aaafo lɛ, ni amɛaaye lɛ ŋkɔmɔ, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko heee eguɔ nii lɛ dɔŋŋ. Shika kɛ jwiɛtɛi, ojarawatɛi kɛ adiagbai, kɛ klala fɛɛfɛo, kɛ mama afaseo diŋ, kɛ seda, kɛ mama tsuru fɔɔ, kɛ tso fɛɛ tso ni jeɔ ŋma, kɛ shwuɔwu nibii fɛɛ, kɛ nibii fɛɛ ni akɛ tso ni wa, kɛ akɔɔble, kɛ dade, kɛ marmara tɛ fee, kɛ sinamon, kɛ mrɔŋo, kɛ tsofa-kɛ-ŋmai, kɛ mire, kɛ ohɛ, kɛ wein, kɛ mu, kɛ shikishaŋ, kɛ ŋmaa, kɛ tsina, kɛ tooi, kɛ okpɔŋɔi, kɛ shwiili, kɛ nyɔji, kɛ gbɔmɛi asusumai. Jarayelɔi lɛ kɛɛ, Ni yibii ni baa otsine lɛ ejɛ odaaŋ, ni ŋɔɔmɔ nibii fɛɛ kɛ nibii fɛɛ ni kpɛlɛɔ nyramnyram lɛ ebɔ o, ni onaŋ amɛ kwraa dɔŋŋ. Ni nibii nɛɛ aguɔyelɔi ni etsɔ maŋ nɛɛ nɔ etsɔmɔ niiatsɛmɛi lɛ, aaadamɔ sɛɛ flɛŋŋ yɛ epiŋmɔ lɛ, gbeyeishemɔ lɛ hewɔ, ni amɛaafo, ni amɛaaye ŋkɔmɔ, ni amɛaakɛɛ akɛ: Ao, ao, maŋ kpeteŋkpele ni buɔ klala fɛfɛo kɛ mama afaseo diŋ kɛ mama tsuru fɔɔ, ni ewulaa kɛ shika kɛ ojarawatɛi kɛ adiagba lɛ. Ejaakɛ ŋmlɛtswaa kome mli lɛ, nɛkɛ nifalɛ babaoo nɛɛ fɛɛ ebɔ lɛ. Ni lɛlɛ kudɔɔtsɛ fɛɛ kudɔɔtsɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛɔ lɛlɛ mli kɛyaa he ko, kɛ amlakui kɛ mɛi abɔ ni tsuɔ ŋshɔ hiɛ nii lɛ damɔ sɛɛ flɛŋŋ. Ni beni amɛna eshaa lɛ lasu lɛ, amɛbolɔ amɛkɛɛ: Aso maŋ ko ehi shi pɛŋ ni da tamɔ maŋ kpeteŋkpele nɛɛ? Ni amɛkɛ mlu wo amɛyiteaŋ, ni amɛkɛ yaafo kɛ ŋkɔmɔyeli bo amɛkɛɛ: Ao, ao, maŋ kpeteŋkpele lɛ ni emli mɛi fɛɛ ni yɔɔ lɛji yɛ ŋshɔ hiɛ lɛ tsɔ eninamɔ lɛ nɔ amɛfee niiatsɛmɛi lɛ. Ejaakɛ ŋmlɛtswaa kome mli ni fɛɛ ebɔ lɛ nɛɛ. Bo ŋwɛi kɛ nyɛ krɔŋkrɔŋbii kɛ bɔfoi kɛ gbalɔi, nyɛnyaa yɛ ehewɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ekojo lɛ eha nyɛ. Ni bɔfo ko ni he wa wo tɛ ko ni tamɔ wiɛ wulu, ni etsa efɔŋ shɔŋ ni ekɛɛ: Nɛkɛ aaatsi Babilon maŋ kpeteŋkpele lɛ atswa shi waa, ni anaŋ lɛ kwraa dɔŋŋ. Ni anuŋ saŋkutswalɔi kɛ lalatsɛmɛi kɛ blɛkpalɔi kɛ tɛtrɛmantɔi kpalɛi lɛ agbee kwraa dɔŋŋ yɛ omli. Ni anaŋ ŋaalɔ ko ŋaalɔ ko ni le ŋaa ko kwraa dɔŋŋ yɛ omli. Ni anuŋ wiɛ gbɛɛmɔ ko hu kwraa dɔŋŋ yɛ omli. Ni anaŋ kanela ko kwraa dɔŋŋ yɛ omli. Ni anuŋ ayemforo wu kɛ ayemforo gbee kwraa dɔŋŋ yɛ omli. Ejaakɛ ojarayelɔi lɛ ji shikpɔŋ lɛ nɔ gbɔmɛi wuji, ni okunyaayeli lɛ akɛshishiu jeŋmaji lɛ fɛɛ. Ni emli ana gbalɔi kɛ krɔŋkrɔŋbii kɛ mɛi fɛɛ ni agbe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ala lɛ yɛ. Yitso 19. Nyamɔ yɛ ŋwɛi. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, minu gbee ni wa ni tamɔ asafo babaoo gbee yɛ ŋwɛi ni miikɛɛ: Aleluya! Yiwalaheremɔ kɛ anunyam kɛ hewalɛ lɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ anɔkwa kɛ jalɛ ji ekojomɔi lɛ, akɛni ekojo ajwamaŋ kpeteŋkpele lɛ, ni kɛ ejwamaŋbɔɔ lɛ efite shikpɔŋ lɛ nɔ, ni etɔ etsuji lɛ ala lɛ he owele yɛ enɔ lɛ. Ni amɛkɛɛ nɔ ni ji shii enyɔ akɛ: Aleluya! Ni la ni shaa maŋ lɛ lasu lɛ teɔ shi kɛyaa naanɔi anaanɔ. Ni onukpai 24 lɛ kɛ hiɛkalɔi ejwɛ lɛ ho gbee shi, ni amɛja Nyɔŋmɔ ni ta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, ni amɛkɛɛ: Amen, aleluya! Ni gbee ko jɛ maŋtsɛsɛi lɛ mli kɛɛ: Nyɛjiea wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ yi, nyɛ mɛi ni ji etsuji lɛ fɛɛ, kɛ nyɛ mɛi ni nyɛsheɔ lɛ gbeyei, mɛi bibii kɛ mɛi wuji fɛɛ. Ni minu gbee ko tamɔ asafo kpeteŋkpele gbee, kɛ nui babaoo kɛ Nyɔŋmɔ shiimɔi ni naa wa agbɛɛmɔ miikɛɛ: Aleluya! Ejaakɛ Nuŋtsɔ wɔ-Nyɔŋmɔ Ofe lɛ miiye maŋtsɛ. Toobi lɛ yoo kpeemɔ lɛ. Nyɛhaa wɔmii ashaa, ni wɔmli aflɔa wɔ, ni wɔwo ehiɛ nyam, ejaakɛ Toobi lɛ yoo kpeemɔ lɛ eshɛ, ni eŋa lɛ esaa ehe eto. Ni aha lɛ hegbɛ akɛ ewo klala ni he tse ni kpɛlɛɔ nyramnyram. Ejaakɛ klala lɛ ji krɔŋkrɔŋbii lɛ ajalɛ nii lɛ. Ni ekɛɛ mi akɛ, Ŋmaa, ajɔɔ mɛi ni atsɛ amɛ kɛba Toobi lɛ yoo kpeemɔ kplɔ̃ lɛ he lɛ. Ni ekɛɛ mi akɛ, Nyɔŋmɔ anɔkwa wiemɔ nɛ. Ni miho migbee enajiaŋ naa koni maja lɛ. Ni ekɛɛ mi akɛ, Kwɛ, kaafee nakai. Bo kɛ onyɛmimɛi lɛ ni hiɛ Yesu odase lɛ mli lɛ anaanyotsulɔ ji mi. Ja Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ Yesu he odase lɛ ji gbalɛ mumɔ lɛ. Tatsɛ ni taoɔ okpɔŋɔ yɛŋ nɔ lɛ. Ni mina ni agbele ŋwɛi naa, ni mina okpɔŋɔ yɛŋ, ni mɔ ni ta nɔ lɛ atsɛɔ lɛ akɛ Anɔkwafo kɛ Anɔkwayelɔ, ni jalɛ naa ekojoɔ ni ewoɔ ta yɛ. Ni ehiŋmɛii tamɔ lalilɛi, ni maŋtsɛfai pii mumɔ eyitso, ni aŋma gbɛi ko yɛ he ni mɔ ko mɔ ko leee akɛ ja lɛ diɛŋtsɛ. Ni ewo atade ni akɛtsɔ la mli, ni atsɛɔ egbɛi akɛ Nyɔŋmɔ Wiemɔ lɛ. Ni tai ni yɔɔ ŋwɛi lɛ tɛɔ okpɔŋɔi yɛji anɔ kɛnyiɛɔ esɛɛ, ni amɛwo klala yɛŋ futaa ni he tse. Ni tsi ni naa ba jɛɔ edaaŋ, koni ekɛ no atswia jeŋmajiaŋbii lɛ anii, ni ekɛ dade tso aaakpala amɛ. Ni enaanaa Nyɔŋmɔ Ofe lɛ mlifu ni naa wa lɛ wein ŋa nɔ lɛ nɔ. Ni aŋma gbɛi ko yɛ etade kɛ egboŋ nɔ akɛ, Maŋtsɛmɛi a-Maŋtsɛ kɛ nuŋtsɔmɛi a-Nuŋtsɔ. Armagedon ta lɛ. Ni mina bɔfo ko damɔ hulu mli, ni ebo kɛ gbee ni wa ekɛɛ loofɔji ni filikiɔ yɛ ŋwɛi teŋ fɛɛ akɛ: Nyɛbaa ni nyɛbabua nyɛhe naa yɛ Nyɔŋmɔ okplɔ̃ kpeteŋkple lɛ he, koni nyɛbaye maŋtsɛmɛi aloo, kɛ asafoiatsɛmɛi aloo, kɛ hewalɛ aloo, kɛ okpɔŋɔi aloo, kɛ mɛi ni tara amɛnɔ lɛ aloo, kɛ odehei kɛ nyɔji, kɛ mɛi bibii kɛ mɛi wuji fɛɛ aloo. Ni mina kooloo lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ kɛ amɛtai lɛ ni abua amɛnaa ni amɛkɛ mɔ ni ta okpɔŋɔ lɛ nɔ lɛ kɛ eta lɛ ayawu. Ni amɔ kooloo lɛ, ni amɔ amale gbalɔ lɛ afata ehe. Amale gbalɔ lɛ ni fee okadi yɛ ehiɛ, ni ekɛshishiu mɛi ni ŋɔɔ kooloo lɛ okadi lɛ kɛ mɛi ni jaa emaga lɛ. Ni aŋɔ kooloo lɛ kɛ amale gbalɔ lɛ, ni akɛ mɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ wo la kpaakpo ni tsoɔ kɛsuɔ lɛ mli ni amɛhiɛ kamɔ. Ni mɛi ni shwɛ lɛ, akɛ mɔ ni ta okpɔŋɔ lɛ nɔ lɛ tsi ni jɛɔ edaaŋ lɛ gbe amɛ, ni loofɔji fɛɛ ye amɛloo lɛ amɛtɔrɔ. Yitso 20. Afii 1000 maŋtsɛyeli lɛ. Ni mina bɔfo ko miikpeleke shi kɛmiijɛ ŋwɛi, ni ehiɛ bu kɔŋkɔŋ lɛ naa samfle lɛ kɛ kɔsɔŋkɔsɔ kpeteŋkple ko yɛ edɛŋ. Ni emɔ drako lɛ, blema onufu lɛ ni ji Abonsam kɛ Satan hu lɛ, ni efi lɛ afii 1000. Ni etsɛ lɛ efɔ bu kɔŋkɔŋ lɛ mli, ni eŋa naa ni esɔo naa, koni ekashishiu jeŋmaji lɛ dɔŋŋ kɛyashi beyinɔ ni aaagbe afii 1000 lɛ naa, ni no sɛɛ lɛ, ja afɛne lɛ be fioo ko. Ni mina maŋtsɛsɛii ni mɛi ni akɛ kojomɔ eha amɛ lɛ tara nɔ. Ni mina mɛi ni afolɔ amɛyi yɛ Yesu he odaseyeli lɛ kɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ hewɔ lɛ asusumai lɛ, kɛ mɛi ni jako kooloo lɛ loo emagai lɛ, ni amɛheko ekadi lɛ yɛ amɛhiɛntsei anɔ loo amɛdɛŋ lɛ. Amɛtsɔmɔ hiɛkalɔi ekoŋŋ, ni amɛkɛ Kristo ye maŋtsɛ afii 1000. Shi gbohii ni shwɛ lɛ ahiɛ etsɛɛɛ kɛyashi beyinɔ ni agbe afii 1000 lɛ naa. Enɛ ji klɛŋklɛŋ shitee lɛ. Mɔ ni naa gbɛ yɛ klɛŋklɛŋ shitee lɛ mli lɛ, ajɔɔ lɛ, ni mɔ krɔŋkrɔŋ ji lɛ. Gbele ni ji enyɔ lɛ bɛ hewalɛ ko yɛ nakai mɛi lɛ anɔ. Moŋ amɛaatsɔmɔ Nyɔŋmɔ kɛ Kristo osɔfoi, ni amɛkɛ lɛ aaaye maŋtsɛ afii 1000. Satan nɔ kunimyeli. Ni kɛji agbe afii 1000 lɛ naa lɛ, aaafɛne Satan kɛaajɛ tsu lɛ mli, ni ebaaje kpo ni eyashishiu jeŋmaji lɛ ni yɔɔ shikpɔŋ koji ejwɛ lɛ, Gog kɛ Magog, koni ebua amɛnaa kɛkpe ni amɛyata. Amɛyi fa lɛ tamɔ ŋshɔnaa shia, ni amɛyiŋ kɛtee kɛyaha shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, ni amɛyabɔle mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ansra lɛ kɛ maŋ ni asumɔɔ lɛ kɛkpe. Ni la jɛ ŋwɛi, ni ebashã amɛ butuu. Ni abonsam lɛ ni shishiu amɛ lɛ, atsɛ lɛ afɔ̃ la kɛ suɔ kpaakpo lɛ mli, he ni kooloo lɛ kɛ amale gbalɔ lɛ hu yɔɔ lɛ, ni aaapiŋ amɛ nyɔɔŋ kɛ shwane kɛaatee naanɔi anaanɔ. Naagbee kojomɔ lɛ. Ni mina maŋtsɛsɛi yɛŋ ko ni da, kɛ mɔ ni ta nɔ lɛ, ni shikpɔŋ kɛ ŋwɛi jo foi yɛ ehiɛ, ni amɛbɛ gbɛhe dɔŋŋ. Ni mina gbohii lɛ, mɛi bibii kɛ mɛi wuji, damɔ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ, ni agbele woji anaa, ni agbele wolo kroko ni ji wala wolo lɛ hu naa, ni adamɔ nibii ni aŋmala yɛ woji lɛ amli lɛ anɔ akojo gbohii lɛ yɛ amɛnitsumɔi lɛ anaa. Ni ŋshɔ jie gbohii ni yɔɔ emli lɛ eha, ni gbele kɛ gbohiiaje hu jie gbohii ni yɔɔ amɛmli lɛ amɛha. Ni akojo amɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ enitsumɔi lɛ anaa. Ni gbele kɛ gbohiiaje lɛ, atsirɛ amɛ ashwie la kpaakpo lɛ mli. Enɛ ji gbele ni ji enyɔ lɛ. Ni kɛji mɔ ko yɛ ni anaaa akɛ aŋma egbɛi yɛ wala wolo lɛ mli lɛ, atsɛɔ lɛ afɔɔ la kpaakpo lɛ mli. Yitso 21. Ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee lɛ. Ni mina ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee, ejaakɛ tsutsu ŋwɛi lɛ kɛ tsutsu shikpɔŋ lɛ eho etee, ni ŋshɔ bɛ dɔŋŋ. Ni mina maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ji Yerusalem hee lɛ, jɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ yɛ ŋwɛi miikpeleke shi. Ni asaa lɛ ato tamɔ ayemforo ni awula lɛ aha ewu. Ni minu gbee kpeteŋkple ko jɛ maŋtsɛsɛi lɛ mli kɛɛ: Naa, Nyɔŋmɔ shihilɛhe lɛ yɛ gbɔmɛi ateŋ, ni eeehi shi yɛ amɛteŋ, ni amɛaatsɔ emaŋ, ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛ amɛ aaahi shi, ni Nyɔŋmɔ aaatsumɔ amɛhiɛiaŋ yaafonui fɛɛ. Gbele bɛ dɔŋŋ, ni ŋkɔmɔyeli loo bolɔmɔ loo nɔnaa ko hu bɛ dɔŋŋ, ejaakɛ tsutsu nii lɛ eho etee. Ni mɔ ni ta maŋtsɛ sɛi lɛ nɔ lɛ kɛɛ: Naa, miifee nii fɛɛ ehee. Ni ekɛɛ mi akɛ: Ŋmaa, ejaakɛ wiemɔi nɛɛ anɔkwa ni, ni amɛyɛ mli. Ni ekɛɛ mi akɛ: Agbe naa, mi ji Alfa lɛ kɛ Omega lɛ, shishijee lɛ kɛ naagbee lɛ. Mɔ ni kumaiŋ yeɔ lɛ lɛ, maha lɛ wala nubu lɛ mli nu lɛ eko yaka. Kunimyelɔ lɛ aaatsɔ nɛkɛ nii nɛɛ fɛɛ yelɔ, ni matsɔ eNyɔŋmɔ, ni lɛ hu eeetsɔ mibi. Shi gbeyelɔi, kɛ mɛi ni heee yeee, kɛ mɛi ni feɔ nihiinii, kɛ gbɔmɔgbelɔi, kɛ ajwamaŋbɔlɔi, kɛ suulɔi, kɛ wɔŋjalɔi, kɛ amalelɔi fɛɛ lɛ, amɛna amɛgbɛhe yɛ kpaakpo lɛ ni tsoɔ kɛ la kɛ suɔ lɛ mli. Enɛ ji gbele ni ji enyɔ lɛ. Yerusalem hee lɛ. Ni bɔfoi kpawo ni hiɛ tɔi kpawo ni eyimɔ obɔbɔ kɛ naagbee haomɔi kpawo lɛ ateŋ mɔ kome ba miŋɔɔ, ni ekɛ mi bawie ekɛɛ: Ba ni matsɔɔ bo ayemforo lɛ ni ji Toobi lɛ ŋa lɛ. Ni eŋɔ mi yɛ mumɔ mli kɛtee gɔŋ kpele ni kwɔ ko nɔ, ni etsɔɔ mi maŋ kpeteŋkpele ni ji Yerusalem krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ejɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ yɛ ŋwɛi eekpeleke shi, ni ehiɛ Nyɔŋmɔ anunyam lɛ, ni ekpɔlɔɔ tamɔ tɛ ni jara wawaa, tamɔ yaspi ni mli tse akɛ kristalo. Eyɛ gbogbo kpeteŋkpele ni kwɔ kɛ agboi 12 ni bɔfoi 12 damɔ agboi lɛ anaa, ni aŋmala gbɛi ni ji Israelbii lɛ akutsei 12 lɛ agbɛi yɛ nɔ. Agboi etɛ yɛ bokagbɛ, ni agboi etɛ yɛ kooyigbɛ, ni agboi etɛ yɛ wuoyigbɛ, ni agboi etɛ yɛ anaigbɛ. Ni maŋ lɛ gbogbo lɛ yɛ fane sii 12, ni Toobi lɛ bɔfoi 12 lɛ agbɛi yɛ amɛnɔ. Ni bɔfo ni kɛ mi wie lɛ hiɛ shika susumɔ tso, koni ekɛsusu maŋ lɛ kɛ egboi lɛ kɛ egbogbo lɛ. Ni maŋ lɛ kã shi koji ejwɛ, ni ekɛlɛ tamɔ elɛɛmɔ nɔŋŋ. Ni ekɛ susumɔ tso lɛ susu maŋ lɛ, ni efee shitoi 1500. Ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ kɛ ekwɔlɛ ye egbɔ. Ni esusu egbogbo lɛ, efee ninetala 144 yɛ gbɔmɔ ni susumɔ tso naa, ni ji bɔfo lɛ tso lɛ. Ni nɔ ni akɛtswa gbogbo lɛ ji yaspi, ni maŋ lɛ shika ŋmiiŋmi ni tamɔ ashwishwɛ krɔŋŋ ni. Ni maŋ lɛ gbogbo lɛ fane si lɛ awula amɛ kɛ tɛi ni jara wa srɔtoi fɛɛ. Klɛŋklɛŋ fane si lɛ yaspi, ni nɔ ni ji enyɔ lɛ safiro, nɔ ni ji etɛ lɛ kalkedon, ni nɔ ni ji ejwɛ emeraldo, ni nɔ ni ji enumɔ lɛ sardonikɛ, ni nɔ ni ji ekpaa lɛ sardio, ni nɔ ni ji kpawo lɛ krisolito, nɔ ni ji kpaanyɔ lɛ berilo, nɔ ni ji nɛɛhu lɛ topasion, nɔ ni ji 10 lɛ krisopraso, nɔ ni ji 11 lɛ hiakinto, nɔ ni ji 12 lɛ ametisto. Ni agboi 12 lɛ adiagbai 12 ni, agbo kome lɛ adiagba kome akɛfee. Ni maŋ lɛ blohu lɛ shika ŋmiiŋmi ni, ni emli tse tamɔ ashwishwɛ. Ni minaaa sɔlemɔtsu yɛ mli, ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Ofe lɛ kɛ Toobi lɛ ji esɔlemɔtsu. Ni hulu loo nyɔɔŋtsere kpɛmɔ he ehiaaa maŋ lɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ anunyam lɛ kpɛɔ yɛ mli, ni Toobi lɛ ji ela. Ni jeŋmaji lɛ aanyiɛ yɛ ela lɛ mli, ni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ aaŋɔ amɛnunyam lɛ kɛaaba mli. Ni egboi lɛ aŋamɔŋ kwraa shwane, ejaakɛ nyɔɔŋ bɛ jɛi. Ni akɛ jeŋmaji lɛ anunyam lɛ kɛ amɛwoo lɛ aaaba mli. Ni nɔ ko nɔ ko ni he tseee, kɛ mɔ ni feɔ nihiinii, kɛ mɔ ni maleɔ boteŋ mli kwraa, akɛ ja mɛi ni aŋma amɛgbɛi yɛ Toobi lɛ wala wolo lɛ mli lɛ kɛkɛ. Yitso 22. Wala nu faa lɛ kɛ wala tso lɛ. Ni etsɔɔ mi wala nu faa ni hiɛ kpɔlɔɔ tamɔ kristaldo ni jɛ Nyɔŋmɔ kɛ Toobi lɛ maŋtsɛsɛi lɛ mli. Ni eblohu lɛ teŋ kɛ faa lɛ biɛ kɛ biɛ lɛ, wala tso ma shi, ni ewoɔ yibii 12, ekome nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ nɔ, ni tso lɛ yibai lɛ akɛtsaa jeŋmaji lɛ. Ni musu ko musu ko bɛ dɔŋŋ, ni Nyɔŋmɔ kɛ Toobi lɛ maŋtsɛsɛi lɛ aaama maŋ lɛ mli, ni etsuji lɛ aaasɔmɔ lɛ, ni amɛaana ehiɛ, ni egbɛi lɛ aahi amɛhiɛntsɛi anɔ. Ni nyɔɔŋ bɛ jɛi, ni kanela loo hulu la he ehiaaa amɛ, ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ aaatso aha amɛ, ni amɛaaye maŋtsɛ kɛaatee naanɔi anaanɔ. Yesu baa ni ji enyɔ lɛ. Ni bɔfo lɛ kɛɛ mi akɛ, Wiemɔi nɛɛ anɔkwa ni, ni amɛyɛ mli. Ni Nuŋtsɔ ni ji gbalɔi amumɔ lɛ a-Nyɔŋmɔ lɛ tsu ebɔfo lɛ ni ebatsɔɔ etsuji nii ni sa akɛ aba nɔŋŋ. Naa, miiba nɔŋŋ. Ajɔɔ mɔ ni yeɔ nɛkɛ wolo nɛɛ mli gbalɛ wiemɔi lɛ anɔ lɛ. Ni mi, Yohane, ji mɔ ni nu ni na nii nɛɛ. Ni be ni minu ni mina lɛ, miho mibu shi ni maja yɛ bɔfo lɛ ni tsɔɔ mi nii nɛɛ lɛ naji anaa. Ni ekɛɛ mi akɛ, Kwɛ, kaafee nakai. Ejaakɛ bo kɛ onyɛmimɛi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ mɛi ni yeɔ nɛkɛ wolo nɛɛ mli wiemɔi lɛ anɔ lɛ anaanyo tsulɔ ji mi. Ja Nyɔŋmɔ. Ni ekɛɛ mi akɛ, Kaasao nɛkɛ wolo nɛɛ mli gbalɛ wiemɔi lɛ anaa, ejaakɛ be lɛ ebɛŋkɛ. Mɔ ni ejaaa lɛ, eya nɔ efee nii ni ejaaa lɛ, ni mɔ ni ji mujiatsɛ lɛ, eya nɔ ewo ehe muji lɛ, ni mɔ ni ji jalɔ lɛ, eya nɔ efee jalɛ nii, ni mɔ ni ji mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, eya nɔ ehi krɔŋkrɔŋ. Naa, miiba nɔŋŋ, ni mihiɛ minyɔmɔwo lɛ kɛmiiba, ni mawo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ bɔ ni sa enitsumɔ lɛ. Miji Alfa lɛ kɛ Omega lɛ, shishijee lɛ kɛ naagbee lɛ, klɛŋklɛŋmɔ lɛ kɛ naagbeemɔ lɛ. Ajɔɔ mɛi ni fɔɔ amɛtadei lɛ ahe, koni amɛna hegbɛ yɛ wala tso lɛ he, ni amɛtsɔ agboi lɛ amli kɛbote maŋ lɛ mli lɛ. Shi maŋ lɛ sɛɛ lɛ, gbei lɛ, kɛ sulɔi lɛ, kɛ ajwamaŋbɔlɔi lɛ, kɛ gbɔmɔgbelɔi lɛ, kɛ amagajalɔi lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ amale ni emaleɔ yɔɔ jɛi. Mi Yesu, mitsu mibɔfo lɛ, koni ebaye nii nɛɛ ahe odase etsɔɔ nyɛ yɛ asafoi lɛ amli. Miji David shishifã lɛ kɛ eshwiei lɛ, toloo ni kpɛɔ lɛ. Ni Mumɔ lɛ kɛ ayemforo lɛ kɛɔ akɛ, Ba! Ni mɔ ni nuɔ lɛ, ekɛɛ akɛ, Ba! Ni mɔ ni kumai yeɔ lɛ lɛ, eba! Ni mɔ ni sumɔɔ lɛ, ebahe wala nu lɛ yaka. Naagbee. Mi, miiye odase miitsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ nɛkɛ wolo nɛɛ mli gbalɛ wiemɔi lɛ akɛ, kɛji mɔ ko kɛ nɔ ko fata nii nɛɛ ahe lɛ, Nyɔŋmɔ aaaŋɔ haomɔi ni aŋma yɛ nɛkɛ wolo nɛɛ mli lɛ afata he aha lɛ. Ni kɛji mɔ ko jie nɔ ko kɛjɛ nɛkɛ gbalɛ wolo nɛɛ mli wiemɔi lɛ amli lɛ, Nyɔŋmɔ aaajie egbɛnaa kɛaajɛ wala wolo lɛ kɛ maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ nii ni aŋma yɛ nɛkɛ wolo nɛɛ mli lɛ amli. Mɔ ni yeɔ nɛkɛ nii nɛɛ he odase lɛ miikɛɛ akɛ, Hɛɛ, miiba nɔŋŋ. Amen. Ba, Nuŋtsɔ Yesu. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu duromɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Toibolɔ. Enɛ ji Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kanemɔ naagbee. Wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi akɛ eha wɔ hewalɛ wɔkɛkane. Shidaa, woo kɛ toiŋ tromɔ aha anunyam Nyɔŋmɔ lɛ. Amen.